maiv dungx zuov haaix dauh. Meih ganh daaih sienx ninh, meih cingx daaih haih duqv njoux. Yiem tin-dorngh dongh Ziouv mbenc ziangx, gengh njien-youh orn-lorqc. Yiem jienv Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Maaih norm hnoi Yesu njiec daaih, yie a'hneiv weic yie duqv caux Ziouv mingh. Yie zuqc buangh naaiv norm baamh gen. Wuov norm hnoi yie duqv guaav yietc siang yiem Ziouv. Mienh muoz-doic tov mbuo goiv hnyouv, maiv dungx zuov haaix dauh. Meih ganh daaih sienx ninh, meih cingx daaih haih duqv njoux. Yiem tin-dorngh dongh Ziouv mbenc ziangx, gengh njien-youh orn-lorqc. Yiem jienv Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz yie mbuo buo dauh zungv daaih nzoih yiem naaiv, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Laaix, meih gorngv maaih ziex deix fin-saeng yaac ziex deix mienh muoz yiem naaiv dienx taaih oc, laaix. Longx nyei saah? Longx nyei, longx nyei. Haiz gorngv butv deix hlaax fai? Butv deix hlaax, mv deix hlaax naaiv daaih butv daaih lauh haic loh, butv duqv mienh gox hlaax, mv bei ga'naaiv hlaax, mv bei mv gorngv waac naaiv ninh mv butv lorqc, yie gorngv waac naaiv ninh butv, yie nzunc baav ninh yie haiz nzorng gau naaiv benx Saadaan hoic fai naaiv, m'japv gorngv Saadaan wuov. Se gorngv mv cuotv dienx taaih fai mv zunh doz fai mv njaaux Ging-Sou nor, longx-longx deix deix wuov. Gorngv waac longx deix deix wuov. Yie jiez sin daaih zoux gong nor, haa ziouc tiux jienv daaih, haaix nzorng haic lorqc. Naaiv mienh muoz daux gaux weic deix gorx-kaeqv oc, tengx bun gorx-kaeqv haih wangc siang nyei. Fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun fin-saeng oc, baengh orn nyei haa fin-saeng aac. Baengh orn nyei, ndau wuov, haiz gorx-kaeqv gorngv hnangv jaax haa hnamv haic ninh nor oc. Gorx-kaeqv maiv oix haa mv baac haa hnamv gau, zunc jienv nyau jienv mingh. Longx nyei, yie se laengz zingh Tin-Hungh longx nyei. Fih hnangv nyei oc, yaac zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Aengx nzuonx daaih buangh yie mbuo buo dauh oc, yiem naaiv Esie bung se benx leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc. Mv baac yiem Meiv-Guoqv bung oc, yiem Europe bung fai America bung se benx lungh ndorm zanc nziouv nyei oc. Haiz gorngv ih hnoi ziangh hoc yaac tiuv ih hitv nor se yiem Meiv-Guoqv bung nor 6 norm lungh ndorm zanc nor oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, yiem naaiv 3 hlaax saeng-10, 2024, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaic lengc jeiv nyei ih muonz oc, mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv yietc norm hoc dauh dongh fin-saeng mbenc jienv daaih gorngv baamh mienh nyei hnyouv gaengh. Hnangv nor mbuo oix daaih mangc gaax baamh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz, gu'nyuoz hnyouv gaengh maaih haaix nyungc bingx jienv oc, yiem gorx-kaeqv nyei hnyouv, maaih nyungc bingx jienv yiem yie nyei hnyouv, yiem meih nyei hnyouv oc, maaih nyungc bingx jienv ih muonz nor, fin-saeng oix koi bun mbuo duqv buatc duqv hoqc hiuv. Hnangv naaic nor bieqc daaih Mienh muoz aac, chia sẻ oc, chia sẻ yaac fungx bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoc duqv bieqc daaih juangc jienv muangx oc, gorx-kaeqv. Laah ndau wuov, ei mbuo Taiv deic fai Janx ninh mbuo gorngv, mbuo hnyouv, mbuo mienh nyei hnyouv naaic maaih biei qongx. Duqv dienx zeiz mbuo daaih fin-saeng gorngv maaih biei qongx nor. Yie mv hiuv duqv. Se gorngv maaih biei qongx nor, zuqc maaih biei norm gaengh, mv bei hiuv gaengh naaic. Zuqc naaic, zinh ndaangc benx horqc saeng wuov zanc naaic za'gengh jienh gorngv lorz buatc mv deix jauv hnyouv nyei jauv fai hnyouv mbuo oix hoc zinh ndaangc wuov benx horqc saeng nyei ziangh hoc, naaic gorngv taux hnyouv la'haaix nor za'gengh oix gorngv taux hnyouv hnamv, hnyouv oix, hnyouv haaix nor, hnyouv maaih mbu'ziex qongx, maaih mbu'ziex nzangh la'haaix daaih lorz deix jauv. Naaic hiuv duqv gorngv mbuo hnyouv naaic maaih biei qongx. Naaic mv hiuv duqv ih zanc naaiv la'kuqv deix mingh lorqc. Laah meih jangx duqv yie fai hnyouv maaih biei qongx? Mv hiuv, aav dangh muangx fin-saeng maiv doic gorngv, aav dangh gorngv dorh. Aav dangh muangx fin-saeng jiu tong liuz taan liuz maaih maanc dauh oc. Hnangv nor mienh muoz mbuo baengh orn nyei fai, longx nyei fai, zoux deix hnyouv gong-bou fai oc. Tov jiu tong mborqv deix fienx daaih jiu tong bun yie mbuo duqv hiuv deix oc. Yiem Taiv deic za'gengh yuoqv haic oc. Naaiv deix i jiex hnoi orqc, yiem Laauv deic hnangv haaix nor, yiem Janx-Zei Guoqv se juangv nyei fai orqc? Jangx fin-saeng gorngv yiem Meiv Guoqv se namx nyei, juangv nyei duih mbiungc. Gorx-kaeqv se lorh yuoqv nyei haah? O, se lorh yuoqv haic oc. Se lorh ih hnoi gengh yuoqv. Ih hnoi maaih ndau wuov mienh muoz yiem ndau wuov Sacramento daaih, ninh mbuo buo hmuangv oc, ninh mbuo buo hmuangv, ninh mbuo i hmuangv caux jienv ninh mbuo nyei sieqv daaih caux yie mbuo ziouc leiz-baaix. Gengh jorm gorx hnangv cuotv ga'nyiec lorqc, mv baac yiem gu'nyuoz nor se namx nyei. Yie cuotv ga'nyiec daaih yie mbuo nyanc hnaangx nor, ziouc cuotv ga'nyiec kaaix ndau daaih nyanc hnaangx la'haaix. Naaiv nyutc za'gengh doqc haic, nyutc za'gengh kouv haic, mv baac se maaih deix nziaaux nor yiem duqv jiex nyei. Laengz zingh lorqc, Tin-Hungh dorh jienv buo dauh ndau wuov mienh muoz yiem Meiv Guoqv, Sacramento, California nyei saengv oc, daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix. Yaac ninh mbuo yaac baaux nzung bun yie mbuo muangx, yaac zoux zingh ginx laaix bun yie mbuo muangx, orn hnyouv yie mbuo. Yie mbuo za'gengh haiz laengz zingh haic oc. Benx ndau wuov, ninh mbuo mv daaih jiex naaiv Taiv deic fai, ninh mbuo mingh nzuonx liuz, ninh mbuo mingh liuz, naaic Meiv Guoqv ninh mbuo mv gaengh duqv nzuonx jiex, duqv 40 hnyangx. Naaiv se ih hnyangx naaiv benx da'yietv wuov hnyangx ninh mbuo duqv nzuonx taux naaiv, ndau wuov Taiv Guoqv daaih. Naaiv ninh mbuo daaih jienv ninh sieqv, ninh sieqv zungv cuotv seix haav bung. Laaix hnamv daaih maaih mv mbu'ziex buonc dongh ndau wuov ninh mbuo fu'jueiv cuotv seix yiem Meiv Guoqv bung, corc haih gorngv mienh waac. Haih gorngv mienh waac, gorngv camv mv nzengc mv baac daaih gorngv mienh waac hiuv la'haaix, gorngv mienh waac la'haaix, longx hnyouv haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz dangh oc. Mangc gaax yiem huaav bung maaih deix haaix nyungc goiv yienc fai, jiu tong deix mienh muoz orqc. Maaih mbuox mbuo ndau wuov duqv hiuv gorngv haiz mba'hnoi zungv gaengh lauh ndau wuov nyei nyeic hlaax mbuo mingh Janx-Zei Guoqv nzuonx daaih, ih zanc jangx bieqc faah hlaax hnangv. Mv baac haiz jangx mienh muoz daaih mv bei haiz hnangv jaax leih mienh muoz doic lauh haic aqv nor. Haiz jangx haic Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz. Yie torqc ndau wuov nyei hnamv taux mbuo Taiv deic nyei, Taiv deic mv baac ndau wuov nyei ba'hnyangx, ba'hnyangx zungv taux fai taux nyei, ba'hnyangx taux nyei fai? Laaih dauh mingh maaiz, meih dauh mingh maaiz mienh nyei lui-houx wuov. Ba'hnyangx orqc. Zeiz nyei oc, ba'hnyangx 8 hlaax. 8 hlaax, oc. Yietc hnyangx jiex daaih haiz mv jaax lauh haic aqv, weic zuqc mbuo duqv zipv mienh muoz doic nyei hnamv camv haic. Mingh haaix yaac haiz maaih hmuangv doic camv nyei, maaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei hmuangv doic, mv gunv yiem haaix norm deic-bung mingh taux haaix yaac duqv zipv mienh muoz nyei hnamv camv gau. Ndau wuov mv deix i ziex hnoi nor, namx nyei, yie mbuo nyei saengv aac, za'gengh namx nyei, lungh hnoi lungh muonz oix zuqc bungx jienv nziaaux jorm nyei, mv deix nor za'gengh namx nyei. Yie mbuo nyei saengv nor duqv mbiungc camv, ih ndorm nor duqv mbiungc. Ih zanc mbuo gorngv jienv waac gaengh ka'ndau mv baac duqv mbiungc camv deix nyei. Haih oix juix deix mingh bun meih mbuo jorm yuoqv nyei dorngx lorqc, mv baac mv haih fongv mingh duqv. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv jiu tong bun mbuo hiuv deix. Laengz zingh oc, naaiv deix mienh muoz oc, jiex dauh yiem Janx-Zei deic-bung duqv jiu tong daaih oc. Jiem Bun Nutv gorngv, o, yiem Krong Laan yuoqv haic oc. Mv baac yiem Janx-Zei wuov bung nyei mienh muoz gorngv, Naaiv bung ziouc se juangv nyei oc nor. Hnangv nor mienh muoz duqv jiu tong daaih mbuox mbuo gauh kaeqv. Naaiv ndau laah naaiv buatc nduov Tongh Buon fin-saeng oc, Tongh Buon fin-saeng aac, Zouv Yietv fin-saeng oc, nduov. Ninh gorngv laengz zingh buo dauh fin-saeng oc, aengx duqv buangh doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac fih hnangv nyei. Dorh liuz laah yie naaiv, ninh gorngv laengz zingh buo dauh fin-saeng oc, tov Ziouv ceix fuqv fih hnangv nyei. Hnangv nor laah dangh jangx jienv daux gaux weic deix dorh liuz lakv maah, dorh liuz lakv nor hiuv duqv gorngv ninh maaih baengc kouv nyei oc. Buatc nduov waac, maaih dauh nduov waac, Huangx Jiem Qioux fai ninh gorngv, o, ninh fiev ga'naaiv beiv doqc nangc cuotv tov zuiz. Maaih camv laanh yiem naaiv njoh laah, yie buatc maaih camv laanh yiem naaiv nyei, Janx Bung Nutv ninh gorngv, ninh gorngv รายงานตัว oc, ninh gorngv duqv bun daaih taux naaiv yaac gorngv yuoqv naaiv lorqc, jangx meih doqc wuov mbe. Nyei morc maiv naaiv, yie naaiv oc, morc maiv naaiv naaic hiuv duqv gorngv mbuo cuotv mingh dinh norm guoqv mingh zunh kuv fienx haih longx hnyouv haic oc. Nduov waac daux gaux weic mbuo oc, dangh daux gaux weic mbuo. Laah jangx jienv daux gaux weic morc maiv naaiv mbuo nyei guanh maah. Ninh mbuo cuotv dinh norm guoqv mingh zunh kuv fienx mangc mienh muoz la'haaix, haih longx hnyouv haic oc. Tov Tin-Hungh dorh jauv oc. Nduov waac morc maiv naaiv mbuo nyei guanh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh camv dauh nyei oc, duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh nyei oc, พระบิดา oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Longx nyei oc, ih hnoi duqv faaux wuov hueiv naang nyiuv oc, zoux leiz-baaix buangh mienh muoz, mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei oc, พระบิดา. Aengx caux fih hnangv nyei oc, yiem naaiv maaih wuov ทิวพร oc, ทิวพร จงประเสริฐกร yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih. Tov Tin-Hungh orn hnyouv oc, ทิวพร aac, hnamv jienv gorngv yiem naaiv deix caamx dongh meih jangx dorn duqv nzuonx seix mingh meih nzauh nyei, mv baac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih oc, ken jienv meih oc, bun meih haih jiex duqv naaiv deix qangx oc. Fih hnangv nyei caux jienv Wuonh Fin aac, Wuonh Fin yaac duqv bieqc naaiv daaih. Hnamv daaih ninh nyei dungz junc daaih nyanc nzengc nyei mv bei oc. Mbuo mingh gau mv duqv nyanc, daaih daaih nyanc nzengc nyei fai oc. Wuonh Fin aac, fai maaih deix dungz dingx fai, fai oix jaangh oix nyaangc liouh jienv yie mbuo, dinh hnyangx Tin-Hungh dorh jauv ninh yie mbuo maaih maanc mingh nyanc oc. Nduov waac Wuonh Fin aac, nduov waac nyungc naaic laaix laaix ninh nyanc mv nangc kuv lorqc, ninh oix nyanc dieh nyungc. Ninh nyanc dueiv maaih biei nyungc aqv, mienh jangx jienv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yaac duqv bieqc naaiv daaih. Sudaa oc, Sudaa Saeqv Deix yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, buangh doic mienh muoz yaac duqv bieqc naaiv daaih. Muangx Yien, Sally, Cou Tin ceix fuqv oc. Cien Bung Nutv gorngv oc, wuov haiz mueic jieqv haic fin-saeng mbuo yiem wuov bung namx laangh oc. Hiuv duqv fin-saeng mbuo yiem wuov bung haiz mueic jieqv, yie mbuo mv bung haiz jorm fai hiuv aqv. Maaih deix juangv nor haiz diev duqv nor, gorngv maaih deix nor haiz oix, maaih deix hnangv gorngv maaih deix naaic gaax ninh mbuo, se gorngv jorm caux juangv ninh mbuo oix longc hnyungv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix longc jorm ga'yaauc nor, juangv daaih mv benx diev, jorm nor mbuo lorz dorngx bingx laangh duqv nyei naaiv. Gorngv kaeqv ninh oix longc haaix nyungc? O, yie nor yie oix longc namx maiv laah, yie oix longc namx. Namx naaic yie haiz gauh kuh yiem deix, jorm naaic ga'sie haiz nduov wuov pietv, hnangv ga'naaiv mbuo heuc nduov wuov mba'nziu fai hnangv zeiz hanc, han haiz yuqc nyei. Zeiz han haiz yuqc. Yie naaiv yie ganh oix nduov wuov yiem namx mv baac mv gaengh duqv namx jiex hnangv fin-saeng mbuo naaic nor lorqc. Mv duqv namx jiex njiec ga'ndiev taux nduov wuov hnangv gorngv ga'aiv jiex yietc wuov naaic, mv gaengh duqv buangh jiex naaic, mv gaengh duqv buangh jiex naaic. Yie mbuo mv bung nor, njiec taux siec hietc fai biaa nor, haiz kuh yiem deix lorqc, kuh yiem deix diev duqv mingh. Weic zuqc nduov wuov namx naaic mbuo mingh tiux deix nor, haiz horpc nyei laah. Mingh tiux tiux cuotv deix qaqv naaic haiz ninh jorm deix, mbuo sin jorm deix nor haiz horpc naaic tov. Yiem naaiv deix mienh muoz duqv gorngv yiem mienh naam yuoqv haic oc. Yiem naamh bung bei oc, naamh bung bei laah. Naamh bung yuoqv nyei, fih hnangv nyei oc. Wuov naaiv yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, buangh doic yiem naaiv laengz zingh oc. Liuz naaiv dauh ninh gorngv kuh yiem nyei, baengh orn nyei nor. Maaih deix gorngv, o, aamen maah nor. Aamen juangv fai namx hiuv. Juangv yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, wuov namx yaac laengz zingh Tin-Hungh, duih mbiungc yaac laengz zingh Tin-Hungh. Ninh ziouc daaih gorngv, fiev daaih gorngv, aamen nor, gorqv-kaeqv. Naaiv dauh maaih dauh nduov wuov Zioux Yauh Ziou oc, ninh gorngv, zien fun jienv duqv buangh fin-saeng mbuo, ninh gorngv, mienh lunx mienh mv baac mbuo maaih duqv buangh mienh lunx mienh, mv baac mbuo duqv buangh gorngv, o, ninh duqv buangh taux mbuo mienh lunx mienh wuov beiv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Zanc daaih Meix naaic, mv baac ninh gorngv Aamen nor. Dauh Ziouc Li, maaih dauh heuc Ziouc Tioux Li nor, beiv bun duqv ninh nyei daaih. Se laengz zingh oc. Zanc daaih Nguiz Yienc, Nguiz Ndien, zanc daaih Zanh Ziouc, Zanh Ziouc Nziou, yie naaiv. Mbuo nyei mbuox haiz oix doqc gau mv baac haiz kouv gau, kouv nyei. Aengx caux daaih Li Li Ndan, ninh gorngv, laengz zingh oc, nor laengz zingh fih hnangv nyei. Dangh Fuqv Jiem oc, Dangh Fuqv Jiem yie naaiv. Ih zanc aengx buatc morz maiv naaiv ninh fiev deix nzaangc deix ninh gorngv, Aamen. Se laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Da'yietv mbuo daux gaux weic meih oc, morz maiv naaiv naaic, daux gaux weic meih. ที่ว่าพรจงประเสริฐกร ninh gorngv ขอบคุณค่ะ ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh camv. Caux daaih Banh Saan, Bienh Saan, beiv Panh Saan, beiv gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo fih hnangv nyei naaiv, maaih camv laanh nyei. Laengz zingh Amporn oc, Amporn Sinx Fungx naaic, wuov morz maiv naaiv nyei m'sieqv dorn oc laav. Naaiv yie jangx duqv loh, yie laaic duqv ninh nyei sieqv nor. Laanh mangc gaax maaih haaix dauh fai? Fih hnangv nyei oc, yiem naaiv oc, dorh naaiv zoih saeqv lorh gorngv oc, jorm kouv haic oc nor, a'naaic nyei maa oc. Caux daaih wuov Muangx Guang สกุล สกุลวรพัฒน์ ninh mienh mbuox yie mv bei dauh naaiv. Laanh meih hiuv nyei fai? Meih heuc Muangx Guang สกุลวรพัฒน์ naaiv, naaiv benx Janx-Taiv nyei mbuox oc, mv baac ninh mienh mbuox yie mv bei hiuv. Aengx caux daaih wuov Nelly dorh oc, naaiv Yauz dorh yie naaiv, yiem Singapore mienh muoz. Mbuo maaih nduqc daaih mienh yiem Singapore hnangv aqv. Naaiv Yauz dorh. Aengx caux daaih wuov naaiv yie naaiv oc, naaiv wuov lai tor nor, ninh mbuo nyei cin koux yie naaiv. Hnoi ninh zuqc caux mbuo buo daaih mingh cuotv mingh diex norm guoqv zoux gong, ih zanc mbuo yie naaiv dienx taaih naaiv, taux naaiv oc, naaiv ih hnoi za'gengh zoux leiz-baaix lorqc. Hnangv nor laengz zingh oc mienh muoz duqv bieqc daaih yie naaiv buangh doic yie naaiv Iu-Mienh dienx taaih jiu tong doic juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv. Meih mbuo yaac benx hnyouv qaqv longx haic bun taux yie mbuo buo dauh oc. Dongh yie naaiv Iu-Mienh dienx taaih dongh yie mbuo bieqc daaih, meih mbuo maiv guangc yie mbuo, zimh jienv juangc jienv bieqc naaiv daaih hoqc hiuv maiv gunv Ging-Sou nyei waac fai weic hoqc hiuv ceix hmuangv doic nyei jauv fai. Laengz zingh oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv norm ziangh hoc longc deix ziangh hoc zipv mbuo hnangv naaiv oc. Tov zuiz maaih deix duqv doqc mbuox cuotv, maaih deix yaac mv duqv doqc mbuox cuotv. Se tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv, gunv yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai dongh meih mbuo cuotv mingh zoux gong, maaih ziex dauh ninh mbuo yiem Gau^li fai yiem ganh norm guoqv, mv baac ninh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic ih muonz fai nqa'haav aengx bieqc daaih mangc nyei mienh. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo mouz dauh haih duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh zoux meih mbuo doic, yiem caux meih mbuo goux beu dorh jienv yaac tengx jienv meih mbuo oc. Hnangv naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo oix longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic deix dien mienh muoz oc. Naaiv nor mbuo juix norm ziangh hoc tov fin-saeng daux gaux weic deix da'yietv dauh oc, dorh liuz lakv orqc, dorh liuz lakv hiuv duqv gorngv ninh hnamv haic Tin-Hungh, mv baac ninh se maaih baengc kuonx jienv ninh nyei sin zaangc orqc, tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Aengx caux jienv naaiv dauh Bung Saan Meix, ninh gorngv ninh nyei jaan mun jaan nyuotv nor orqc, gengh kouv haic. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Da'nyeic dauh liuz aengx tov jaa dauh oc, Wuonh Siouc Gorx orqc, Wuonh Siouc Gorx yiem wuov ธรรมจาริก Emmanuel jiu-baang wuov orqc, naaiv deix caamx ninh nyei baengc za'gengh kouv nyei, nyanc ga'naaiv mv duqv aqv. Liuz aeqv, yaac gorngv waac mv mbui aqv. Ninh gorngv tov Tin-Hungh ganh dorh zipv ninh mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem aqv. Se gorngv benx Tin-Hungh nyei ziangh hoc orqc, hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx orn hnyouv oc, bun Wuonh Siouc Gorx orqc yietc dauh hnamv haic Tin-Hungh nyei gorx, dongh ninh mbuo goux dorh jienv jiu-baang daaih lauh ndaauv haic orqc. Hnangv naaiv nor mv baac deix caamx ninh buangh nyei baengc tongx, tov Tin-Hungh ganh tengx yaac korv-lienh oc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng orqc dorh ninh mbuo daux gaux. Aengx daaih jangx gorqv-kaeqv gorngv taux daux gaux weic oc, daux gaux weic morc maiv natv mbuo ninh mbuo nyei guanh oix cuotv mingh mangc jiu-baang orqc. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ganh ziux goux yaac beu dorh jienv ninh mbuo nyei jauv zaangc orqc. Laanh naaiv maaih dauh fin-saeng, maaih dauh wuov dauh heuc ndau wuov Ginx, Ginx fai Ginx Eix Ginx fai lorqc, ninh Janx-Zei mbuox heuc Ginx Eix Ginx fai. Ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic, weic deix ninh buangh zuqc baengc, baengc zingh caux maaih sienx hnyouv, seix hnyouv nyei jauv, seix hnyouv nyei jauv yiem hmuangv doic. Daux gaux weic oc, ninh maaih baengc yaac taux maaih seix hnyouv nyei jauv yiem hmuangv doic. Dongh wuov dauh Kinx aac, Kinx mbei oc, ninh mbuox hnangv naaiv nor heuc mbei aqv nor. Tov fin-saeng daux gaux weic. Hiuv duqv laaix buatc mv buatc mbei oc. O, zeiz nyei oc. Ga'kaeqv ninh gorngv, tov ziex dauh fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie, yie buangh zuqc baengc nor oc. Ninh buangh baengc zingh oc, caux maaih ziex nyungc kuonx hnyouv yiem hmuangv doic nyei jauv nor oc. Hnangv naaiv nor, nor tov daux gaux weic naaiv dauh Ginx nor oc, Ginx nor. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Mbuo gorngv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo aengx duqv maaih ziangh hoc gapv doic. Yie mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei ziangh hoc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie mbuo baamh mienh mv daan yie mbuo qiemx zuqc Ziouv yungz yie mbuo nyei buonv-sin, mv baac yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo nyei hnyouv haih borngz duqv hingh ziex nyungc yiem mv norm seix zaangc. Hnoi-hnoi muonz-muonz maaih nziaaux jorm, nziaaux namx, maaih sic, maaih la'nyauv nyei jauv daaih buonc yie mbuo, daaih zoux haeqv yie mbuo, daaih zoux bun yie mbuo kouv, zoux bun yie mbuo mv kuh yiem, zoux bun yie mbuo haih namx hnyouv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx maaih qaqv maaih lingc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh goux gunv nyungc-nyungc, nyungc-nyungc benx cuotv. Tin-Hungh hiuv nzengc, Tin-Hungh haih goiv yienc, Tin-Hungh ganh haih mbenc siang ceix jiez siang. Tin-Hungh ganh yaac haih beu goux beu torngv Ziouv nyei baeqc fingx. Yie mbuo tov yiem Ziouv nyei nza'hmien hnangv. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh huin Ziouv nyei hmien daaih mangc jienv yie mbuo, bun Ziouv nyei njang-laangc aengv bieqc yie mbuo nyei maengc, liuz yie mbuo cingx daaih haih yiem duqv jiex norm seix zaangc, weic zuqc yie mbuo samx mangc jienv mingh, hoqc hiuv jienv mingh, yie mbuo buatc mv norm lungh ndiev benx cuotv nyei jauv gengh maiv hungh hec bun yie mbuo. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo maaih lamh hnamv yiem yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv laengz nyei waac joux-joux nyungc-nyungc yiem nzoih cuotv nzoih doix-diuc, mv maaih yietc norm dorngx tiuv, mv maaih yietc nyungc goiv yienc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Ih zanc yie mbuo oix gapv hnyouv jiez gorn bun Ziouv njaaux yie mbuo, bun Ziouv dorh yie mbuo. Yie mbuo jangx taux maaih mienh muoz-doic camv nyei, maaih deix duqv juix waac bieqc gorngv taux ninh mbuo maaih nyei zeqc naanc, maaih nyei la'nyauv sic. Naaiv Saan Meix benx yietc dauh, bungx Saan Meix benx yietc dauh maaih la'nyauv nyei jauv yiem ninh nyei hmuangv doic gu'nyuoz, yiem ninh nyei buonv-sin. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh muoc, yie mbuo m'nziex gorngv ninh nyei mbuox mv nzoih mv junh fai, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei. Ninh nyei buonv-sin, ninh nyei hnyouv, ninh nyei hmuangv doic buangh zuqc nyei haaix nyungc, yie mbuo zungv mv hiuv, mv baac Ziouv ganh hiuv nzengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ei mv dauh muoc qiemx zuqc nyei dau bun ninh, dongh ninh buangh zuqc nyei mv maaih za'eix. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh koi jauv bun ninh haih hingh duqv jiex. Ninh maaih jaan mun, jaan nyuiz, jaan nyuotv yiem ninh nyei buonv-sin zoux bun ninh kouv haic, zungx daaih bun ninh mv maaih orn-lorqc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv jaan nyuotv jaan zungx yietc nyungc zoux bun yie mbuo se yie mbuo maaih nzauh, yie mbuo maaih kuonx hnyouv. Se gorngv yie mbuo maaih nzauh nyei jauv, hniev hnyouv nyei jauv, kuonx hnyouv nyei sic, zoux bun yie mbuo nyei jaan ziouc nyuotv, zoux bun yie mbuo nyei jaan nyuiz jienv mingh, yaac haih maaih jaan nyei baengc zoux cuotv bun nyei. Mv gunv haaix nyungc benx cuotv, Ziouv aac, Ziouv Tin-Hungh tengx mv dauh muoc oc, bun ninh haih bangc meih kaux meih, maaih hniev hnyouv la'nyauv hnyouv nyei jauv, bungx hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo dorh daaih nzauh, yietc zei hnamv camv, yietc zei nzauh camv, yietc zei hoic yie mbuo, yietc zei nimc yie mbuo nyei qaqv cuotv, zoux bun yie mbuo gauh mau njiec, gauh kuonx siepv, liuz yaac bungx ndortv yie mbuo nyei sienx fim. Mv baac se gorngv za'gengh benx jaan nyei baengc, benx nziaamv-saqv nyei baengc, tov Ziouv Tin-Hungh zorc ninh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh oc. Jiex daaih yietc dauh yie mbuo nyei kuv gorx-youz, Wuonh Siouc Gorx, ninh gengh benx yietc dauh dongh maaih ziepc zuoqv hnyouv haic bun Ziouv Tin-Hungh. Ninh nyei qaqv, ninh nyei buoz-dauh, ninh nyei zingh nyeic, Ninh yaac longc fu-sux Ziouv yiem fu-sux jiu-baang. Ih zanc ninh buangh zuqc nyei baengc yiem ninh nyei jaang gu'nyuoz paaix liuz yaac zoux bun ninh kouv, zoux bun ninh nyei buonv-sin mau jienv njiec, hei jienv njiec, gengh aqc duqv diev, haiz mv maaih orn-lorqc hnyouv yietc deix. Yie mbuo baamh mienh daaih hnangv nor, orn-lorqc hnyouv nyei jauv maaih ziex nyungc daaih borqv jienv. Yie mbuo buonv-sin wangc siangx nyei jauv se yietc nyungc aqv. Ziouv aac, Ziouv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh sung Ziouv nyei buoz njiec taux Wuonh Siouc Gorx nyei buonv-sin oc. Ninh nyei buonv-sin qiemx zuqc zorc nyei dorngx, qiemx zuqc longc siepv nyei dorngx, Ziouv ganh hiuv, Ziouv ganh buatc, weic zuqc Ziouv ganh zeix ninh daaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dau Wuonh Siouc Gorx qiemx zuqc nyei bun ninh oc. Jiex daaih yie mbuo yaac aengx maaih mienh muoz doic heuc Ginx. Ninh yaac maaih buonv-sin nyei baengc, maaih hmuangv doic la'nyauv nyei sic camv nyei hoic jienv ninh, zoux bun ninh yaac fih hnangv nyei mv maaih hien hnyouv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh buatc dongh ninh qiemx zuqc nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun qaqv ninh, bun za'eix ninh, yaac bun cong-mengh ninh haih longc duqv horpc nyei za'eix, haih liuc leiz duqv ninh ganh nyei ziangh maengc, liuc leiz duqv ninh nyei sienx fim, liuc leiz duqv ninh nyei hmuangv doic mingh oc. Ziouv aac, ih jaax hnoi maaih camv nyungc haih benx cuotv daaih caeqv yie mbuo hmuangv doic, zoux bun yie mbuo nyei jaa-dingh maiv wuonv, hei njiec, dongh hei jienv mingh Saadaan yaac oix bun yie mbuo mbaang, oix bun yie mbuo suei. Mv baac yie mbuo se mv zeiz suei nyei mienh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie mbuo benx hingh jiex nyei. Yie mbuo yaac maiv ndortv yie mbuo nyei sienx fim weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zaangv jienv, Ziouv Tin-Hungh mv bun yie mbuo king njiec taux ndau. Ziouv aac, tov juix yietc zungv mienh muoz doic ih muonz duqv bieqc daaih juangc jienv muangx nyei, caux nqa'haav hingv aengx dorh mingh bungx muangx nyei, bun ninh mbuo duqv zipv orn hnyouv, duqv zipv zien leiz yiem Ziouv daaih oc. Laengz zingh haic meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Ok, nor yie jiez gorn taux naaiv oc. Ih muonz maaih fangx, wuov maaih deix fangx camv deix nyei yiem yie taan nyei waac bun mbuo haih duqv juangc jienv, dongh wuov maaih buonc duqv bieqc daaih mangc hnangv meih mbuo maaih computer fai, maaih laptop fai, maaih ndo wuov iPad nor haih duqv buatc fangx. Mv baac dongh wuov longc phone wuov deix nor nziex buatc mv nangc nqaengc, buatc mv nangc nzoih. Yaac maaih wuov nzaangc gan jienv mingh oc, dongh wuov mbuo zieqv duqv nzaangc wuov deix, bun mbuo yaac haih duqv zimh gan jienv mingh. Mbuo gorngv taux ih muonz nyei jauv-louc se borqv jienv gorngv taux baamh mienh nyei gaengh. Yie duqv dorh mbuo mangc taux baamh mienh nyei gaengh, dongh wuov zuiz nyei gaengh. Gorngv taux gauh camv se benx zuiz nyei gaengh. Zuiz nyei gaengh, mbuo haaix norm qangx haaix nyungc za'eix bun zuiz, bun waaic nyei jauv haih bieqc daaih zoux la'hlopv mbuo, Tin-Hungh mbenc bun mbuo nyei hnyouv, mbenc bun mbuo nyei maengc. Ih muonz nyei houx-dauh se gorngv taux aapv eix, ndo wuov zuiz nyei gaengh. Da'yietv, yietc daaih norm leiz-baaix mbuo mangc taux benx ndo wuov zuiz nyei gorn-buonv. Zuiz nyei gorn-buonv hnangv haaix nor nzemx bieqc mbuo nyei maengc. Zuiz, Tin-Hungh zeix mbuo daauh doix mienh m'jangc m'sieqv mv maaih zuiz, cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh zuangv jienv ninh ganh zeix daaih. Liuz aeqv, mbuo ganh maiv haih gunv mbuo nyei hnyouv, mbuo ganh maiv haih gunv mbuo nyei aapv eix. Mbuo koi mbuo nyei hnyouv bun aapv eix bieqc daaih gunv jienv mbuo. Liuz aeqv, zuiz nyei buonv ziouc yiem naaic butv cuotv, aengx linh jienv daaih gormx lungh ndiev taux ih jaax hnoi, yaac aengx taux nqa'haav setv mueiz nyei hnoi. Hnangv naaic ih muonz mbuo nyei forng fai mbuo nyei mbaeqc, mbuo nyei mou deic se mangc taux zuiz yietc nyungc, dongh wuov mbuo bun aapv eix gunv zuqc. Se gorngv mbuo aapv eix mv gunv zuqc mbuo nor, yaac mv haih dorh mbuo baamh mienh mingh baamz zuiz. A'jang gorx-kaeqv naaic taux mbuo ndo wuov Ih jaax hnoi ninh mbuo gorngv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh nyei hnyouv maaih biei qongx. Baamh mienh nyei hnyouv maaih biei qongx nor, ndo wuov nyei, yaac mv zeiz ndo wuov mbuo daaih ndo wuov porv mengh muonc yietc qongx yietc qongx ninh zoux nyei gong. Mv baac se cou-cou nor bun mbuo mangc diqv dien ninh baamh ndo wuov gorngv taux biei qongx. Maaih Meiv Guoqv waac gorngv four chambers. Ninh maaih ndo wuov gu'nguaaic wuov deix i qongx nor ninh mbuo heuc left caux right atrium. Liuz ga'ndiev wuov deix ninh mbuo heuc ventricle. Hnangv naaic ndo wuov nyei dongh wuov gu'nguaaic mbuo buatc ndo wuov mv deix i qongx naaiv, mbuo gorngv benx qongx se mv zeiz yietc qongx yietc qongx, ndo mbuo benx, ninh benx domh jaanx zipv ndo wuov, zipv nziaamv bieqc, nziaamv cuotv yiem buonv-sin, gormx buonv-sin liuz wuov duqv longc gaux longc ziangx liuz wuov, zuqc aengx zipv bieqc. Hnangv naaic gu'nguaaic deix i kang ndo wuov nyei right caux left fai zaaix fai mbiaauc atrium se zipv nziaamv bieqc mba'nziu daaih liuz aeqv, aengx oix zuqc louc, oix zuqc saax, louc saax liuz aeqv, cingx daaih aengx fungx cuotv. Fungx cuotv nyei ziangh hoc aeqv, cuotv yiem ga'ndiev wuov deix i diuh domh jaan. Ndo wuov nyei Meiv Guoqv nyei waac heuc left se zaaix, right se mbiaauc, ventricle se ndo wuov nziaamv ninh mba'nziu duqv louc duqv saax wuom la'haaix la'hlopv nyei jauv liuz aeqv, fungx cuotv ganh ga'ndiev wuov deix i diuh domh jaan bieqc taux mbuo nyei mba'nziu, bieqc taux mbuo, gorngv dorh bieqc taux mbuo nyei buonv-sin hlan piom lorh haaix yietc zungv deix. Mv baac mbiaauc bung wuov se gauh camv fungx nziaamv bieqc ndo wuov piom. Liuz aeqv, zaaix bung aeqv, fungx cuotv buangv buonv-sin ndo wuov hlan baeqc hlan, ndo wuov nyei hlan siqv, jiex mingh mbuo nyei ziangh sin nyei dorngx wuov ninh daaih fungx cuotv ga'naaiv mingh. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih gorngv ndo wuov hungh hec bun mbuo bieqc hnyouv se ndo wuov nyei heuc biei qongx. Gorngv mbuo hnamv taux qongx naaic, yietc qongx yietc qongx naaic ninh guon jienv gaengh zoux ninh ganh nyei gong, mv baac naaiv ninh borqv jienv doic, nengx jienv doic, maaih camv norm dorngx nyei. Liuz aeqv, mbuo fiev nzung oc, haiz maaih mienh maaih janx fiev nzung gorngv, ndo wuov nyei, yie nyei mba'nziu biei qongx naaic yie bun meih nzengc mi'aqv. Biei qongx hnamv bun meih nzengc mi'aqv. Hnangv naaic nor, ndo wuov mv maaih dorngx siou liouh aqv. Ndo wuov nyei longx ciouv hnamv deix, mbuo gorngv yiem mba'nziu, mv baac zien-zien ndo wuov mba'nziu ninh zoux nyei gong se ganh nyungc, mv baac gorngv mbuo gorngv hnamv naaic ninh borqv bieqc taux hnyouv, hnyouv ninh bieqc taux mbuo nyei lingh wuonh, taux nqorngv-famv corngh, hnyouv ninh bieqc taux lingh wuonh. Mbuo mienh nyei waac zoqc, janx nyei waac naaic ninh bun duqv nqoi nyei hnamv fai mba'nziu, ndo wuov ninh borqv taux mbuo baamh mienh nyei eix, baamh mienh nyei emotion. Naaiv se gorngv diqv dien hnangv, gorngv diqv dien bun mbuo duqv buatc taux gorngv mbuo baamh mienh mbuo heuc mba'nziu maaih biei qongx. Nzunc naaiv dorh mbuo daaih biu bieqc mangc taux zuiz nyei gaengh. Wuov norm leiz-baaix mbuo mangc taux zuiz nyei buonv, mbuo mangc taux zuiz nyei buonv hnangv haaix nor jiez gorn yiem tin-dorngh, liuz aeqv, njiec taux baamh gen hnangv haaix nor ndo wuov bieqc mbuo baamh mienh. Ih muonz mbuo oix mangc taux da'nyeic kang ndo wuov zuiz nyei gaengh se aapv eix, aapv eix. Se gorngv aapv eix ninh daaih maaih nyei, liuz aeqv, mbuo bun ninh gunv zuqc nor, wuov nzunc aeqv, ziouc benx yietc kang zuiz nyei gaengh bun taux mbuo baamh mienh. Hnangv naaic ih muonz dorh mbuo mangc taux aapv eix gunv. Jiex mingh aengx maaih buo dauh gaengh, ndo wuov Saadaan gunv, ganh nyei hnyouv zoux nyei jauv, ndo wuov nyei da'hmz se hoqc hiuv pioux fai hoqc hiuv nyei jauv dorngc. Hnangv nor bieqc wuov norm leiz-baaix, hnamv daaih aav dangh gorx-kaeqv fai laai oix mbuox mbuo jiu-baang mienh mv bei, yie mv yiem biauv oc, tov mbuox mienh muoz-doic bieqc norm leiz-baaix yie oix zuqc mingh ganh norm saengv tengx yietc dauh yie nyei youh diex fungx sei ninh duqv leih norm baamh gen nzuonx tin-dorngh. Hnangv naaic bieqc wuov norm leiz-baaix se yie mv yiem biauv, oix zuqc mingh ganh norm saengv zengv go nyei, koi cie mingh 15, 14, 15 norm ziangh hoc nyei dorngx. Tov mbuox dangh mienh muoz-doic duqv hiuv. Zuov nzuonx daaih liuz, mbuo borqv jienv nyei ziangh hoc mbuo haih mangc taux Saadaan gunv ganh nyei hnyouv zoux nyei jauv. Liuz mbuo mangc taux hoqc hiuv nyei jauv pienx, pioux fai dorngc, zoux bun mbuo baamh mienh haih koi hnyouv, koi gaengh bun zuiz bieqc daaih gunv mbuo. Aapv eix gunv. Naaiv ndau wuov dengv nyei Ging-Sou se yiem Yaagorpc da'5 zaang 13 mingh taux 15. Aengx caux mbuo haih mangc yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 13 yiemc, Da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang da'9 yiemc, Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 33 yiemc. Mv deix se gorngv taux aapv eix nyei jauv. Mbuo ndau wuov yie dorh mbuo daaih mangc taux mv joux waac. Aapv eix naaiv yiem ndaangc mbuo, aapv eix cuotv seix ndaangc mbuo baamh mienh. Mbuo bieqc hnyouv dorh mbuo daaih mangc deix taux mv joux waac. Mbuo juangc jienv mangc deix taux mv joux waac gorngv ndau wuov aapv eix. Gikc waac ndau wuov nyei zinh ndaangc Ging-Sou se duqv ndau wuov fiev cuotv benx Hipv^lu, Hipv^lu waac gengh ndo gengh aqc duqv bieqc hnyouv. Liuz ninh mbuo cingx daaih dorh Hipv^lu waac faan cuotv benx Gikc waac. Gikc waac gauh benx gauh hungh hec bun mbuo baamh mienh bieqc hnyouv taux zinh ndaangc ndau wuov Ging-Sou gorngv nyei waac. Hnangv nor ndau wuov nyei dorh mbuo mangc Gikc waac nyei eix leiz. Gikc waac gorngv peirasmos. Peirasmos naaiv Meiv Guoqv nyei waac ndau wuov faan daaih benx experiment, trial fai temptation. Mbuo gorngv benx mbuo mienh nyei nor, ninh maaih eix leiz gorngv seix mangc gaax, seix gaax. Weic zuqc mbuo ndau wuov haaix nyungc naaic mbuo oix maaih deix oix hoqc hiuv ndo nyei jauv, hnangv ninh mbuo zaah ndau wuov zaah baengc, zaah cuotv yietc nyungc baengc hnangv benx ndau wuov hieh baengc fai มะเร็ง baengc fai yiem Janx-Zei Guoqv mbuo heuc ung thư. Oix hiuv duqv gorngv haaix nyungc ndie haih tengx duqv zuqc, haih tengx duqv, naaic ninh mbuo zuqc dorh mingh seix mangc. Dorh mingh seix mangc gaax nyungc ndie tengx duqv nyungc baengc nyei fai, tengx duqv nyungc baengc nor yaac haih zoux hoic ganh norm dorngx nyei fai. Hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc dorh mingh seix mangc, seix mangc gaax, yaac maaih yietc norm eix leiz. Liuz aeqv, jiex mingh aengx benx hnangv ndau wuov ndouh saaix. Ndouh saaix mangc gaax mv deix jauv naaiv ndau wuov zoux duqv nyei fai, ndau wuov nyei haih zoux daaih maaih longx nyei jauv, maaih waaic nyei jauv nyei fai. Yaac aengx benx yietc nyungc dongh maaih eix leiz taux gorngv yuoqc mienh, yuoqc mienh. Mv zeiz mbuo mbenc hnyouv, mv zeiz mbuo mbenc hnyouv daaih zipv, mv baac ninh yuoqc mbuo, yuoqc nyei jauv ninh ziouc bieqc taux nduov, oix zuqc maaih ndau wuov, oix zuqc maaih gorngv nduov, oix zuqc maaih zorng nzueic, oix zuqc maaih gu'nyuoz ninh la'hlopv nyei mv baac ga'nyiec zorng nzueic nyei jauv, ga'nyiec zorng nzueic. Yietc nyungc norm nyungc zeiv naaiv jangx taux Taiv deic. Yiem Taiv deic ninh mbuo maaih wuov buoz-juangv ndie, yietc nyungc buoz-juangv ndie. Ga'nyiec gu'nyuoz nor im gau, ga'nyiec ninh mbuo zorqv daaih zoux daaih setv nzueic nyei siqv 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 lunx. Liuz wuov gaam nyei, ga'nyiec maengx gaam nyei, jangx taux zinh ndaangc benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, ndau wuov zorqv daaih dapv bieqc nzuih nyanc aqv, wuov haiz gaam gau. Mv baac aav dangh ninh gaam nyei mueiz yietv nzengc mingh taux gu'nyuoz im nor, wuov gengh im dingc aqv. Hnangv naaic ninh haih maaih norm eix leiz zoux bun fu'jueiv mv oix nyanc ndie lorqc. Mv baac yietv zorqv dapv bieqc nzuih dongh gaam nyei norm mueiz naaic zoux bun mbuo oix, Maaih deix fu'jueiv zungv bingx jienv mingh nimc nyanc, zuqc duqv gaam norm mueiz. Zuov taux ninh im nor mbuo cingx daaih liemh zeih ndo wuov haiz mv benx nyanc. Yaac aengx maaih ndo wuov kuinx nyei jauv. Hnangv naaic gorngv taux ndo wuov nyei aapv eix joux waac, mbuo mangc yiem Gikc waac nor ninh maaih camv nyungc eix leiz. Seix gaax, seix mangc gaax, haih benx ndou-saaix, benx yuoqc mienh nduov mbuo, kuinx mbuo zoux ei, dongh wuov mbuo mv duqv mbenc hnyouv zipv nyei. Hnangv nor, aapv eix, mbuo gorngv taux yietc nyungc zuiz nyei gaengh se benx aapv eix gunv, aapv eix gunv zuqc. Hnangv naaic aapv eix se haaix nyungc? Dorh mbuo mangc deix waac-corngh oc. Aapv eix se haaix nyungc? Aapv eix zoux nyei sic hnangv haaix nor? Mbuo ndo wuov duqv buatc gorngv ndo wuov nyei aapv eix nyei waac-nyouz, fai Meiv Guoqv nyei waac heuc meaning, fai ninh nyei definition. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei eix leiz hnangv nor mi'aqv. Liuz nzuqc mbuo aengx daaih corng gauh muonc, naaiv aapv eix se haaix nyungc? Aapv eix zoux nyei sic hnangv haaix nor? Da'faam joux waac-corngh se bun mbuo hnamv mangc gaax, aapv eix maaih haaix nyungc qaqv? Aapv eix maaih haaix nyungc qaqv haih gunv duqv taux mbuo baamh mienh? Se gorngv aapv eix yietv nyorng bieqc taux mbuo nyei maengc gunv taux mbuo nor, ninh haih tiuv haaix nyungc, haih zoux bun mbuo baamh mienh, haih tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx benx haaix nyungc? Weic haaix diuc mbuo horpc zuqc hiuv duqv taux aapv eix zoux nyei gong? Ih jaax hnoi gauh camv mbuo bungx lorz haic. Gauh camv mbuo bungx lorz haic aapv eix zoux nyei gong. Lengc jeiv nyei mienh lunx mienh, lengc jeiv nyei fu'jueiv wuov deix, benx fu'jueiv caan, benx mienh lunx mienh, ndo wuov nyei bungx lorz taux aapv eix nyei mv joux waac fai mv norm eix leiz camv haic. Liuz maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo ba'laqc bungx laangc jiex ndaangc. Mbuo ba'laqc bungx laangc jiex ndaangc mbuo nyei sienx fim, ziangh haaix mbuo bun aapv eix haih gunv zuqc mbuo. Yie aengx gorngv nzunc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, sienx Tin-Hungh daaih duqv Tin-Hungh nyei en nzie, mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv beu goux mbuo, mbuo duqv longx liuz aqv, zoux bun mbuo maaih deix bungx laangc jiex ndaangc. Meiv Guoqv nyei waac heuc overconfidence. Overconfident, zoux bun mbuo ba'laqc bungx ndaangc, bungx laangc jiex ndaangc nyei jauv maiv mbungh liuz aqv, ziangh haaix aapv eix yiem gaengh ndaangc koi gaengh bun ninh bieqc daaih gunv jienv mbuo mi'aqv. Maaih camv norm dorngx, camv norm nyungc zeiv yie haih bun meih mbuo, mv baac ndo wuov gorngv duqv nyungc zeiv nzoih nor bun mbuo yaac ndo wuov mv haih mingh duqv ndongc haaix go. Dorh mbuo daaih aengx ndo wuov corng mangc jienv mingh. Mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor liuc leiz ninh? Hnangv naaic mbuo ndo wuov hiuv duqv gorngv aapv eix zoux nyei gong hnangv nor mi'aqv. Aapv eix se haaix nyungc? Aapv eix ndo wuov gauh camv aeqv, aapv mbuo ndo wuov nyei, aapv mbuo zoux dongh wuov mbuo zien-zien mbuo nzang nyei, mbuo fingv nyei hnyouv mbuo maiv oix zoux wuov. Aapv eix ninh maaih naaic norm fangx zeiv. Ninh aapv mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei eix se yiem hnyouv cuotv. Mbuo nyei eix naaic benx mbuo nyei hnyouv oix, mbuo nyei hnyouv oix. Liuz aapv jienv mbuo nyei hnyouv zoux dongh wuov mbuo maiv oix wuov, mbuo cingx daaih heuc aapv eix. Hnangv nor, mbuo yietv bieqc hnyouv ninh nyei waac-nyouz mingh nor, mbuo ziouc haih mbungh mbuo ganh. Liuz aeqv, aav dangh mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei jauv, ninh maaih longx, ninh maaih ciouv. Nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei naaic, ninh maaih longx yiem naaic caux ninh maaih maiv longx yiem naaic. Liuz aeqv, mbuo ganh oix zuqc haih bieqc hnyouv, haih samx mangc naaiv nyungc aapv eix daaih aqv, buangh mbuo aqv, mbuo hnangv haaix nor liuc leiz ninh. Gauh camv nyei fangx zeiv se yie oix dorh mbuo mangc taux gorngv aapv eix naaiv buangv norm baamh gen mi'aqv. Aapv eix maiv maaih haaix norm dorngx Maiv maaih aapv eix naaic maiv maaih. Da'faanh mbuo yiem jienv norm baamh gen, dongh wuov Saadaan gunv jienv nyei baamh gen. Ih zanc norm lungh ndiev naaiv Saadaan gunv jienv nyei. Tin-Hungh maiv gaengh zorqv Saadaan fai ndau wuov hieh guaiv mienv wuonx. Ih zanc Saadaan hieh guaiv mienv buangv nzengc norm lungh ndiev. Norm-norm mungv, norm-norm laangz, norm-norm deic-bung maaih Saadaan yiem jienv nyei. Saadaan se mv maaih Tin-Hungh nyei qaqv, dongh wuov, dongh zanc mingh yiem buangv yiem gormx lungh ndiev. Saadaan yietc nyungc maiv haih zoux naaic. Maaih camv nyungc ninh maiv haih zoux. Mv baac yietc nyungc aeqv, Saadaan maiv haih zoux se dongh zanc mingh gormx lungh ndiev dongh wuov norm ziangh hoc Saadaan maiv haih hnangv naaic. Mv baac Tin-Hungh haih. Tin-Hungh dongh zanc, dongh norm ziangh hoc, dongh norm sic gen buangv lungh ndiev, yiem gormx lungh ndiev, yiem tin-dorngh njiec baamh gen, yiem deic nyuoqc, yiem haaix, Tin-Hungh yietc zanc yietc norm sic gen yiem buangv nzengc. Tin-Hungh haih zoux naaic. Mv baac Saadaan naaic ninh maiv haih. Saadaan naaic ninh mingh haaix taux haaix, ninh yiem wuov. Ninh yiem douc, yiem caamx, yiem ih jiex hnoi, yiem norm baav ziangh hoc, ninh aengx mingh ganh norm dorngx, aengx mingh ganh norm dorngx, aengx mingh ganh norm dorngx. Fai maaih deix ninh ndau wuov nyei lorz dorngx daaih ninh yiem dingc, yiem jienv wuov lauh nyei. Hnangv naaic, mienv, Saadaan, mienv nyei hungh, dongh yiem tin-dorngh ndortv njiec nyei fin-mienh, buo gouv nyei yietc gouv naaic, ndongc haaix camv mbuo yaac mv hiuv. Mv maaih haaix dauh hiuv, weic zuqc Ging-Sou mv mbuox mbuo gorngv ninh maaih mbu'ziex baeqv, mbu'ziex cin, mbu'ziex waanc, mbu'ziex ziux naaic mbuo mv hiuv. Da'faanh dongh Saadaan gunv jienv nyei dorngx aapv eix ninh daaih yiem buangv nzengc wuov aqv. Saadaan mingh taux haaix, aapv eix ninh daaih buangv nzengc wuov mi'aqv. Hnangv nor mbuo maiv haih biaux maiv ndutv. Yietc nyungc se mbuo zuqc hiuv duqv ninh, hiuv duqv ninh zoux nyei gong, zoux nyei sic liuz aeqv, mbuo haih mbungh, mbuo haih simv fai buangh zuqc nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor haih ndau wuov liuc leiz. Benx hnangv ih jaax hnoi mbuo baamh mienh guai aqv. Mbuo baamh mienh guai daaih mbuo hiuv duqv gorngv norm baav deic-bung yietc hnyangx naaic maaih biei gueix, nziaaux jorm, nziaaux namx, nziaaux laangh ndau wuov nyei duih mbiungc, maaih mbiungc camv, maaih ndau wuov nyei loc camv, borngz nziaaux seix lorz haaix deix naaiv mbuo hoqc hiuv. Ninh mbuo daaih simv cuotv daaih oix zuqc maaih nyei. Liuz doix zuqc mbuo buangh zuqc yietc cun yietc cun, yietc gueix yietc gueix, aeqv, mbuo hnangv haaix nor zorng-mbenc, hnangv haaix nor liuc leiz, mbenc nziaaux jorm yiem namx nyei ziangh hoc, mbenc nziaaux laangh yiem jorm yuoqv nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor mbenc daaih tiuv ei baamh gen nyei cun-ciou. Aeqv, aapv eix fih hnangv nyei. Gorngv mbuo hiuv duqv aapv eix zoux nyei gong hnangv haaix nor liuz, mbuo oix zuqc mbenc mbuo nyei maengc. Ih jaax hnoi gauh camv nyei mienh ninh mbuo mbenc weic buonv-sin nyei jauv, Meiv Guoqv nyei waac heuc physical changes. Mv benx buonv-sin tiuv nyei jauv, mv baac mbuo maiv ging hnyouv taux lingh wuonh tiuv nyei jauv. Lingh wuonh buangh nyei sic weic zuqc mbuo m'zing mangc mv buatc, buoz-zaux hluo maiv zuqc, mbuo maiv haih maaih dorngx ndorqc, maiv haih maaih dorngx ndau wuov hlaau, maiv haih hiuv. Nziaaux jorm nziaaux namx naaic janx ninh mbuo haih gaqv duqv zuqc. Ninh mbuo haih bungx ga'naaiv faaux gu'nguaaic lungh mingh ndau wuov ndorqc mangc gaax jorm yuoqv nyei jauv ndongc haaix camv. Liuz aeqv, jorm ih hnoi mv norm leiz-baaix, mv norm hlaax jorm nyei jauv hnangv haaix nor naaic ninh mbuo haih ndorqc ndau wuov gu'nguaaic lungh nyei nziaaux, ndau wuov nyei mv douc caamx haaix nyungc nziaaux daaih. Se gorngv nziaaux yiem ndau wuov nyei naamh bung faaux, ninh ndongc haaix zungv jorm. Nziaaux ndau wuov nyei buonc yiem ndau wuov baqv bung daaih, ninh ndongc haaix zungv namx. Hnangv naaic ninh mbuo ndau wuov nyei samx mangc gaax nziaaux yiem haaix buonc daaih, liuz aeqv, haih ndorqc duqv ndau wuov jorm namx nyei jauv. Naaic aeqv, benx ndau wuov mbuo baamh mienh haih zaah duqv cuotv nyungc baav. Mv baac gorngv taux aapv eix naaiv ninh m'zing mangc mv buatc. Mbuo maiv haih ndorqc, maiv haaix dauh guai daaih haih ndorqc duqv hiuv. Weic zuqc Saadaan zoux nyei gong naaic benx sekv-sekv nzieqc nzingx nyei zoux nyei gong, meih nyei m'zing mangc mv buatc, yie nyei m'zing mangc mv buatc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux aapv eix zoux nyei gong, aapv eix zoux nyei gong. Liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor liuc leiz caux ninh. Hnangv naaic ndau wuov nyei, hnangv yie gorngv nor, mouz norm dorngx maaih aapv eix buangv nzengc. Da'faanh mbuo yiem jienv norm baamh gen nyei ziangh hoc, aapv eix daaih caux mbuo yiem jienv aqv. Mbuo mv oix yaac daaih caux mbuo yiem jienv aqv. Ndau wuov yietc nyungc haih biaux duqv ndutv se mingh tin-dorngh. Mingh tin-dorngh aeqv, biaux duqv ndutv mv norm baamh gen nyei aapv eix hnangv, mv zeiz norm daaih biaux mv ndutv. Aeqv, maaih ndau wuov nyei, maaih i nyungc za'eix yie oix bun mbuo ih muonz juangc jienv hnamv. Weic zuqc yie mbuox mbuo gorngv aapv eix daaih caux mbuo yiem mi'aqv. Aapv eix meih caux yie naaic, mbuo mv haih zorqv ninh cuotv. Mbuo mv haih zorqv ninh cuotv, mbuo mv haih fongv ninh guangc. Mbuo maiv haih zorqv mbuo ganh leih nqoi ninh. Ndau wuov nyei, weic mbuo mv maaih norm qaqv maiv haih zorqv mbuo leih nqoi aapv eix, maiv oix bun aapv eix daaih caux mbuo juangc yiem. Mbuo mv haih caeqv cuotv naaic, liuz mbuo zuqc bieqc hnyouv hnangv haaix nor liuc leiz ninh. Haaix nor ndau wuov nyei, beu goux mbuo ganh. Gauh camv se mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei lingh wuonh. Gorngv taux aapv eix nyei gong se mbenc mbuo nyei hnyouv caux lingh wuonh nyei gong. Da'yietv nyungc oix bun mbuo ndau wuov nyei bieqc hnyouv taux se, se gorngv haih simv duqv cuotv fai haih biaux duqv ndutv aapv eix nor, aapv eix ninh daaih buangh mbuo, mbuo ndongc haaix yaac buangh ninh, zaih dangh nziouv dangh daaih buangh aqv, maaih deix buangh maac gau. Aeqv, se gorngv mbuo haih simv duqv cuotv fai haih biaux duqv ndutv ninh nor, oix zuqc simv, oix zuqc biaux. Da'yietv nyungc, se gorngv mbuo haih simv duqv cuotv, haih biaux duqv hingh, oix zuqc biaux, oix zuqc biaux ninh. Liuz aeqv, aav dangh da'nyeic yie daaih mbuox mbuo gorngv taux ndau wuov nyei, se gorngv mbuo simv mv cuotv, mbuo mv haih simv ndutv, mv haih biaux mv ndutv nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor liuc leiz. Da'yietv se, se gorngv mbuo haih simv duqv ndutv, haih simv duqv cuotv, haih biaux duqv hingh, mbuo oix zuqc biaux. Maiv dungx bun ninh gunv mbuo. Yie dorh mbuo daaih mangc yietc norm nyungc zeiv, yietc kang seix hnyouv nyei sic bun taux Yosepv. Bun taux Yosepv. Yosepv hnangv haaix nor haih ngaengc Bo^ti^faa nyei auv. Yiem Tin Deic Douh 39 zaang 11 mingh taux 12 yiemc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv maaih deix mbuo hiuv duqv Meiv-Guoqv nyei waac liouc nyei, mbuo haih Meiv-Guoqv nyei nzaangc ndo nyei. Yie an norm baav Meiv-Guoqv nyei nzaangc, Meiv-Guoqv nyei waac yiem naaiv tengx mbuo gauh bieqc hnyouv gauh longx. Weic zuqc mbuo mienh nyei waac gorngv duqv ndaauv gau, cingx daaih gorngv duqv ninh nyei eix leiz nzoih. Mv baac Meiv-Guoqv nyei waac naaic ninh ndau wuov nyei maaih deix naaic mv zuqc longc ndau waac ndongc naaic camv, mv baac ninh nyei eix leiz zunv nyei. Da'yietv norm za'eix fai Meiv-Guoqv nyei waac heuc strategies. Da'yietv norm za'eix se Meiv-Guoqv nyei waac, run away if you can. Aapv eix temptation daaih buangh mbuo nyei ziangh hoc, se gorngv meih haih biaux duqv ndutv, biaux taux ndutv ninh mingh. Mv dungx bun ninh nyau meih, mv dungx bun ninh gunv meih. Run away if you can. Liuz nor mbuo mangc gaax, ndau wuov nyei hnangv haaix nor biaux duqv ndutv aapv eix, dongh wuov mbuo ndau wuov nyei haih biaux duqv hingh nyei ziangh hoc wuov, nyungc zeiv douz. Hnangv ndau wuov mbuo buatc ndau wuov douz zieqc nor, mbuo nyei biauv loh, mbuo nyei biauv naaiv douz zieqc aqv. Meih corc haih biaux duqv hingh nyei ziangh hoc, maiv dungx mauv ndau wuov nyei bienh ga'naaiv camv-camv nyei, ndau wuov biaux, dorh gan jienv meih cuotv, biaux maengc, gaanv deix biaux. Ndau wuov nyei dongh wuov douz buatc douz zieqc nyei ziangh hoc biaux duqv hingh wuov, gaanv deix biaux, maiv dungx mingh hnamv bienh ziex nyungc ziex nyungc nyei setv mueiz daaih biaux mv ndutv wuov. Ninh nyei eix leiz hnangv nor. Mv baac yie dorh mbuo mangc ndau wuov nyei gauh hungh hec se yiem Ging-Sou, Ging-Sou mbuox mbuo, yiem naaiv mbuo buatc Yosepv hnangv haaix nor haih ngaengc duqv yietc nyungc aapv eix. O, naaiv nyungc nyei aapv eix naaiv maiv hungh hec bun m'jangc dorn. Maiv hungh hec bun m'jangc dorn biaux, weic zuqc pou-tong m'jangc dorn maiv biaux naaiv nyungc jauv lorqc, zungv naanh noic maiv duqv buangh. Zungv naanh noic maiv duqv buangh. Aeqv, zoux haaix nyungc Yosepv youc ndau wuov nyei ziangh hoc longx gau, mv baac zoux haaix nyungc Yosepv ndau wuov nyei bungx ndortv mv norm qangx, bungx ndortv mv norm longx haic nyei qangx, bun ninh. Yiem naaiv mbuo ndau wuov buatc gorngv Yosepv benx yietc dauh nzueic, nzueic ziangh, ndau wuov ninh benx mienh lunx mienh, sin-pei nzueic, ziangh duqv hlo hlang, ziangh duqv maaih yietc nyeic, nzueic daaih liuz aeqv, Bo^ti^faa ninh nyei ziouv nyei auv hanc haic ninh, hanc haic ninh, hanc oix ndau wuov nyei, oix caux ninh bueix. Hnamv daaih nziex ninh nyei nqox gox haic aqv fai ninh nyei nqox ndau wuov nyei ziangh daaih maiv nzueic, gauh camv zoux hungh nyei mienh, zoux ziouv nyei mienh, butv zoih nyei mienh mv zeiz dauh dauh ndau wuov ziangh duqv longx lorqc. Weic zuqc mbuo butv zoih maaih zinh maaih nyaanh daaih liuz, mbuo longc auv naaic oix longc ndongc haaix lunx yaac duqv, mbuo nyei auv oix longc ndongc haaix nzueic yaac duqv, weic zuqc zinh nyaanh bun mbuo maaih naaic nyungc qaqv. Zinh nyaanh bun mbuo haih ginv, haih sienv. Mv baac mienh jomc mienh maiv haih ginv, maiv haih sienv. Ih jaax hnoi mbuo hiuv nyei oc, jomc nyei mienh naaic maiv maaih lingc, maiv maaih qaqv, maiv haih ndau wuov zoux ziex nyungc dongh wuov butv zoih mienh haih zoux. Hnangv naaic butv zoih mienh, maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, mengh dauh mengh hoc nyei mienh, mv gunv ziangh mv duqv maiv longx, ziangh maiv nzueic, mv baac ndau wuov zinh nyaanh haih zoux qaqv bun mbuo. Liuz yiem naaiv mbuo buatc ndau wuov nyei Bo^ti^faa nyei auv hanc gau Yosepv, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv njang-laangc, maaih fangx zeiv, maaih yuoqc fei fangx, dorngh dorng hlo, dorngh dorng henv, buonv-sin dorngh dorng ndau wuov nyei butv wuom. Mbuo gorngv joux waac maah. Hnangv naaic Bo^ti^faa nyei auv gengh mueic jieqv haic ninh, kungx hnoi-hnoi muonz-muonz lorz qangx ndau wuov nyei, haaix zanc buatc ninh nqox yiem fai ninh nqox ndau wuov mingh norm dorngx lengh deix nor, gengh oix longc qangx lengh haic ndau wuov, duqv caux ndau wuov Yosepv yiem lengh nyei dorngx liuz haih duqv Yosepv caux ninh bueix. Benx yietc nyungc domh aapv eix bun taux Yosepv nyei maengc. Liuz mbuo mangc gaax Yosepv hnangv haaix nor liuc leiz naaiv kang jauv, liuz zoux bun ninh zuiz taux gaengh ndaangc hnangv Tin-Hungh ndau wuov nyei donv, ndau wuov nyei Kaa^in, donv Kaa^in, Kaa^in aah, zuiz mbaatv jienv meih nyei gaengh ndaangc, meih maiv liuc leiz nor, aav dangh nor ndau wuov nyei meih suei bun aapv eix gunv meih, meih suei bun zuiz gunv meih nor, meih haih zoux waaic sic. Tin-Hungh donv Kaa^in, Kaa^in maiv muangx. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc ndau wuov nyei Yosepv hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv haaix nor doix-dekc, haaix nor simv duqv hingh dongh wuov aapv eix daaih buangh ninh nyei ziangh hoc. Yiem naaiv mbuo buatc 11 yiemc, weic zuqc Bo^ti^faa hnoi-hnoi muonz-muonz ndau wuov nyei lorz qangx oix nduov Yosepv caux ninh bueix liuz aeqv, zoux dorngc Tin-Hungh. Ninh bun Saadaan longc ninh, ninh bun aapv eix ndau wuov benx yietc nyungc gaeng hnangv wuov mbatc mbiauz mienh. Mbatc mbiauz mienh mingh mbatc mbiauz naaic, haih noic duqv mbiauz nyanc meih nyei diux naaic, meih oix zuqc zorqv gaeng buang jienv meih nyei diux, buang jienv meih nyei diux daaih yuoqc mbiauz. Naaiv aqv, ndau wuov nyei Saadaan dorh Bo^ti^faa nyei auv benx gaeng, zorqv diux kuangx jienv gu'nyuoz nduov Yosepv mingh hnapv nyanc. Mingh hnapv nyanc liuz aeqv, kuangx ninh. Mv baac mangc gaax Yosepv benx haaix nyungc mbiauz, ninh hnangv haaix nor biaux duqv ndutv. 11 yiemc, maaih hnoi nor, Yosepv bieqc biauv zoux ninh horpc zuqc zoux nyei gong, yaac maiv maaih yietc dauh biauv nyei bou yiem wuov. Orv, Yosepv benx yietc dauh ziepc zuoqv haic nyei mienh. Ei jienv ninh horpc zuqc zoux nyei gong mingh goux, ziux goux ninh nyei ziouv nyei biauv zong hmuangv doic, ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, ninh nyei ziouv bungx hnyouv Yosepv benx yietc dauh ziepc zuoqv haic nyei mienh. Aengx ninh daaih ei jienv ninh nyei gong-bou hnangv nor liuc leiz jienv mingh, mv bung ndortv, mv pienx ninh nyei ziouv. 12 yiemc, Bo^ti^faa nyei auv nyau jienv Yosepv nyei lui gorngv, mbuo mangc oc, yietc norm ninh nyei janx waac heuc keyword, dongh longc jienv haic nyei yietc joux waac, dongh wuov maaih eix leiz camv haic bun mbuo yiem naaiv se nyau jienv. Zuiz nyau jienv Yosepv. Zuiz butv bieqc Bo^ti^faa nyei auv. Bo^ti^faa nyei auv benx zuiz cuotv buoz-zaux daaih mingh nyau jienv Yosepv. Nyau jienv ninh, nyau naaiv ninh maaih eix leiz gorngv longc qaqv nyei nanv jienv, longc qaqv nyei juonh jienv. Ninh ndau wuov nyei buoz nyei qaqv, buoz-ndoqv nyei qaqv, sin zaangc nyei qaqv, njiec naaic, njiec naaic jieqv buoz mingh liuz aqv, nyau jienv naaic benx mbenc hnyouv daaih zoux, mbenc hnyouv liepc hnyouv zoux yaac longc qaqv nyei zoux nyungc. Nyau jienv Yosepv nyei lui ziouc gorngv, Daaih caux yie bueix maah! Da'yietv, zuiz nyau jienv. Da'nyeic, zuiz gorngv yuoqc hnyouv. Buatc ninh nyei eix leiz oc. Zuiz nyau jienv. Da'nyeic, zuiz gorngv waac yuoqc hnyouv. Daaih caux yie bueix maah! M'jangc dorn, pou-tong wangc siangx nyei m'jangc dorn, zungv lorz mv duqv naaiv nyungc qangx. Maiv lorz mv duqv naaiv nyungc qangx ndongc naaiv nyei longx. Pou-tong mbuo mingh lorz zungv maiv hungh hec lorz. Ndau wuov nyei maaih deix lorz buatc daaih zungv oix zuqc ndau wuov nyei njiec buonv camv gau, njiec zinh njiec nyaanh njiec qaqv njiec buonv camv gau, cingx daaih duqv naaiv norm qangx. Aeqv, Yosepv maiv zuqc mingh lorz. Ndau wuov nyei aapv eix ganh daaih buangh ninh. Liuz aeqv, hungh hec haic nyei qangx, mv norm ziangh hoc maiv yietc dauh yiem biauv. Ninh nyei ziouv yaac maiv yiem, maiv dauh buatc. Bou yaac maiv yiem, maiv maaih yietc dauh buatc. Hungh hec gau bun Yosepv aqv. Hnangv wuov maaih deix m'jangc dorn nor, ninh mbuo gorngv, O, naaiv buangh zuqc รางวัลที่หนึ่ง hnangv yiem Janx-Taiv deic-bung. Naaiv buangh zuqc dongh wuov ndouv zinh duqv ndau wuov nyei leiz zinh da'yietv jieqv, horpc haic nyei qangx aqv. Pou-tong m'jangc dorn haaix dauh la'guaih bungx ndortv? Pou-tong m'jangc dorn haaix dauh la'guaih ndau wuov oix zoux hnangv Yosepv zoux nor? Mv baac mbuo mangc gaax Yosepv. Yosepv zoux yietc nyungc dongh wuov pou-tong m'jangc dorn buatc ninh zoux nyei jauv naaic mv nzang, maiv zoux daaih ba'laqc ndau wuov nyei doix-ngaanc haic, doix-ngaanc haic pou-tong m'jangc dorn oix nyei jauv. Maaih mienh doqc yiem naaiv ninh gorngv, Baulo naaic gengh se hngongx dingc aqv, ngorqv gau. Mv baac mbuo mangc gaax Yosepv zoux nzang haic nyei sic. Mv baac Yosepv guangc jienv ninh nyei lui yiem wuov dauh auv nyei buoz biaux cuotv ga'nyiec ziqc biauv mingh. Mangc gaax wuov dauh m'sieqv dorn nanv ninh nyei lui ndongc haaix jienv, gengh longc nyau jienv, nanv jienv, juonh jienv, qam Yosepv maiv njiec, weic zuqc Yosepv m'jangc dorn mv norm qangx ninh nyei hnyangx-jeiv dorngh dorng henv, ninh nyei buonv-sin dorngh dorng butv, ninh gauh henv jiex wuov dauh m'sieqv dorn. Wuov dauh m'sieqv dorn nyau ninh, oix ndau wuov zaax ninh njiec, zorqv ninh njiec, caux dauh m'sieqv dorn bueix. Mv baac Yosepv cutv ndutv, ninh gengh oix zuqc longc qaqv nyei cutv ndutv. Dangh yie bun fangx mbuo mangc, ninh longc qaqv nyei cutv ndutv, biaux cuotv ga'nyiec biauv. Yiem naaiv oc, mbuo ndau wuov janx ninh mbuo waac fangx, waac fangx daaih tengx mbuo bieqc hnyouv diqv dien. Mv baac mbuo mangc nor, ndau wuov nyei ninh mbuo waac fangx daaih gengh zuangv nyei. Yie bun mbuo nyei za'eix se aapv eix daaih caux mbuo yiem zaaix, yiem mbiaauc, yiem wuov ndaangc, yiem nqa'haav, ziex bung faam bung feix louc nyei aapv eix daaih ndau wuov lorz qangx nduov mbuo baamh mienh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, lengc jeiv nyei bun taux m'jangc dorn. Ndau wuov nyei m'jangc dorn gauh aqc duqv borngz taux ndau wuov aapv eix nyei jauv ih jaax hnoi. Ndau wuov nyei da'yietv norm za'eix yie bun mbuo se gorngv haih biaux duqv ndutv nor, oix zuqc gaanv jienv biaux. Yie cingx gorngv Meiv-Guoqv nyei waac, run away if you can. Ndau wuov nyei mbuo buatc naaiv Bo^ti^faa nyei auv gengh longc qaqv nyei nyau ninh, Yosepv oix zuqc borngz cutv ndutv, ninh nyei lui siangx zuqc wuov dauh betv huv nyei. Liuz siangx ndau wuov nyei ninh oix zuqc jaiv guangc ga'nyiec wuov deix lui-ndaauv. Mv zeiz nor mv duqv aqv, dangh domh sieqv dorn daaih nyau jienv ninh daaih mv kangv bungx aqv. Yie laengz bun ninh nyau yie nyei ga'nyiec maengx wuov deix lui, mv baac yie maiv laengz bun ninh nyau yie nyei sin njiec caux ninh zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem naaiv Yosepv mv zeiz kungx gamh nziex ninh nyei ziouv, Bo^ti^faa nyei nqox, ninh nyei ziouv, mv baac Yosepv gauh camv taaih caux gamh nziex Tin-Hungh, bun ninh cingx daaih haih hnangv nor zoux. Se gorngv ninh mv taaih, ninh mv gamh nziex Tin-Hungh nor, nduov wuov zien wuov dauh ninh nyei ziouv, ninh nyei ziouv zungv yiem wuov, oix zuqc gamh nziex ninh nyei ziouv haaix nyungc? Maiv buatc ninh nyei auv yaac nduov wuov nyei ganh daaih lorz ninh. Se gorngv ninh caux ninh nyei auv bueix liuz, ninh auv mv gorngv, wuov dauh ziouv yaac maiv haih hiuv, maiv haaix dauh bou buatc. Mbienc jiex hungh hec jiex bun ninh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Yosepv laengz biaux taux ndutv bun ninh nyei lui, wuov dauh m'sieqv dorn, zorqv dorh mingh nyau jienv nanv jienv. Domh waac naaic bun mbuo, domh waac naaic bun taux mbuo ih zanc hnoi nyei, naaiv mbuo gorngv m'jangc dorn mv baac ninh haih benx m'sieqv dorn nyei. Mbuo haih longc mingh i bung duqv nyei. Nduov wuov nyei maaih deix m'jangc dorn dorh zinh nyaanh mingh yuoqc m'sieqv dorn. Ih jaax hnoi m'jangc dorn lorz nyei za'eix mingh yuoqc m'sieqv dorn naaic camv haic. Nduov wuov nyei yietc nyungc se benx zingh nyeic. Se gorngv mbuo mv haih noic mv duqv taux wuov dauh m'sieqv dorn fatv liuz, ninh mv duqv qangx koi hnyouv bun mbuo nor, mbuo oix zoux longx bun ninh, zoux longx bun ninh yiem ziex nyungc. Maaih deix nduov wuov nyei maaiz zingh nyeic bun ninh, maaiz biangh mingh bun ninh. Ninh nyei cuotv seix hnoi taux nor mbuo nduov wuov bun nzueic nyei, maaih nduov wuov jaax-zinh nyei zingh nyeic ninh. Liuz wuov zoux ziex nyungc longx bun ninh weic zuqc haaix diuc? Weic jiez gorn yuoqc dauh m'sieqv dorn nyei hnyouv, yuoqc ninh nyei hnyouv, yuoqc ninh nyei hnyouv. Da'yietv, haih dorh nduov wuov nyei zinh nyaanh nyei jauv fai zingh nyeic nyei jauv mingh yuoqc ninh. Haih noic duqv taux ninh nyei, haih noic duqv taux ninh fatv, haih gorngv waac bun ninh haiz. Da'nyeic, m'jangc dorn ginv waac, ginv waac daaih gorngv bun wuov dauh m'sieqv dorn haiz. Haiz liuz aeqv, bun ninh nyei hnyouv koi nqoi bun mbuo bieqc. Hnangv naaic m'jangc dorn nduov wuov nyei longc ziex nyungc za'eix mingh yuoqc m'sieqv dorn. Fih hnangv nyei, nduov wuov m'sieqv dorn yaac haih longc ziex nyungc za'eix haih yuoqc m'jangc dorn. Benx yietc nyungc dongh wuov aapv eix longc. Aapv eix longc zoux bun mbuo baamh mienh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh se gauh siepv jiex, gauh mbienc jiex, gauh hungh hec jiex, yaac gauh camv jiex, se benx bueix doic nyei jauv. Bueix doic nyei jauv benx yietc nyungc dongh Saadaan longc zoux bun mbuo baamh mienh dorngc Tin-Hungh siepv jiex, camv jiex, hungh hec jiex. Weic hnangv nor maaih ziex dauh zunh doz mienh, ziex dauh zunh doz mienh yaac ndortv njiec naaiv nyungc aapv eix, borngz naaiv nyungc aapv eix maiv hingh, zuqc guangc ganh nyei auv fai auv leih auv guangc mbuo, mbuo zoux dorngc liuz aeqv, oix zuqc cuotv Tin-Hungh nyei gong, cuotv jiu-baang nyei gong, maaih camv haic. Nduov wuov nyei aapv eix dorh mv nyungc za'eix daaih nduov m'jangc nduov m'sieqv. Mv nzunc naaiv benx domh waac naaic bun taux mbuo, mv zeiz kungx bun m'jangc hnangv, mv baac bun m'sieqv dorn caux jienv dorh mv diuh gouv daaih corngh mangc taux mbuo nyei maengc. Ih jaax hnoi maaih mbu'ziex dauh m'jangc dorn hnangv Yosepv nor? Maaih mbu'ziex dauh m'jangc dorn hnangv Yosepv nor? Pou-tong oc, hnangv yie gorngv nor, pou-tong m'jangc dorn, maiv gunv sienx fai maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gauh camv zungv lorz naaiv nyungc qangx aqv. Gauh camv zungv lorz naaiv nyungc qangx. Meiv Guoqv nyei m'jangc dorn, Meiv Guoqv nyei m'jangc dorn gauh camv cuotv guoqv mingh nziaauc, mingh Taiv deic, mingh Laauh Guoqv, mingh Janx-Zei Guoqv, mingh ziex norm dorngx gauh camv naaic, ninh mbuo oix lorz ninh mbuo nyei m'jangc dorn guanh daaih mingh hnangv. Ninh mbuo maiv oix ninh mbuo nyei m'sieqv dorn gan mingh. Ninh mbuo oix ninh mbuo m'jangc dorn gan mingh. Weic haaix diuc? Ninh mbuo nyei mbaeqc m'daaih dongh naaiv aqv. Ninh mbuo nyei mbaeqc m'daaih mingh lorz naaiv nyungc qangx aqv. Aengx se gorngv ninh mbuo nyei auv gan jienv mingh nor, hnangv haaix nor, maiv mbienc aqv. Aqc bun ninh mbuo mingh lorz naaiv nyungc qangx mi'aqv. Mv baac maaih ndo wuov ziex dauh guai gau lorqc. Ninh mbuo nyei auv mv bungx hnyouv ninh mbuo nyei nqox. Ninh mbuo gorngv, se gorngv meih mv bun yie mingh, yie yaac mv bun meih mingh, meih yaac maiv haih duqv mingh. Hnangv maaih ziex dauh m'jangc dorn oix cuotv guoqv, oix cuotv guoqv mingh nziaauc, oix lorz naaiv nyungc qangx, oix zuqc bun ganh nyei auv ceix jienv mingh. Mv baac maaih deix guai gau, huv, guai gau. Ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo auv mingh, mingh taux yietc norm mbuo mienh laangz, yietc norm mbuo mienh dorngx. Liuz aeqv, mbuox ninh mbuo nyei a'nziaauc doic nyei auv dorh jienv ninh mbuo nyei auv mingh hei horngc, mingh saau nziaauc, mingh maaiz ga'naaiv, aeqv, zorqv nyaanh bun jienv ninh mbuo nyei auv liuz aeqv, ninh mbuo nyei auv a'hneiv loh, duqv mingh nziaauc, mingh maaiz ga'naaiv aqv, duqv mingh saau laangh horngc aqv. Sieqv dorn-doic fai ndo wuov benx ninh mbuo nyei a'nziaauc doic wuov deix heuc ninh mbuo nyei auv dorh jienv ninh mbuo nyei auv aeqv, mingh hei, mingh nziaauc, mingh naaiv mingh wuov, aeqv, hnangv haaix nor bun m'jangc dorn duqv lengh aqv. Bun m'jangc dorn duqv lengh mi'aqv. Liuz aeqv, m'jangc dorn caux jienv m'jangc dorn aeqv, bieqc ndiev dungx njoh mi'aqv. Mbuo pou-tong mv gunv sienx Tin-Hungh mv sienx Tin-Hungh, yaac kungx hei haih ndortv njiec nyungc zuiz, weic zuqc nyungc nyei aapv eix zoux bun m'jangc dorn dorngc siepv jiex, dorngc hungh hec jiex. Gauh camv nyei m'jangc dorn zungv gorngv nor hungx jienv naaiv nyungc dorngc mingh hnangv. Mbuo mangc gaax yiem mbuo jiu-baang maaih mbu'ziex dauh m'jangc dorn hnangv Yosepv nor. Dongh muangx jienv nyei mienh nqa'haav hingv dorh mingh taan muangx nyei mienh maaih mbu'ziex dauh m'jangc dorn, daanh sin nyei m'jangc dorn, caux dorng jaa nyei m'jangc dorn. Ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh nyei mienh, zunh doz mienh, benx fin-saeng nyei mienh, yaac hungh hec ndortv njiec norm qangx. Maaih mbu'ziex dauh ih jaax hnoi nyei m'jangc dorn hnangv Yosepv nor, biaux buatc ndo wuov nyei aapv eix taux daaih aqv. Biaux duqv hingh nyei, biaux maiv dungx yiem wuov zuov hnamv mangc gaax, zuov yie hnamv dangh mangc gaax. Ndo wuov nyei longc waac caux ninh kuinx mbuox ninh gorngv, maiv haih oc, yie maiv haih caux meih bueix. Meih nyei m'jangc dorn aav dangh ninh hiuv duqv nor, ndo wuov haih maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic bun meih caux yie. Ndo wuov zueiz jienv caux ninh gorngv gorngv gorngv, ndo wuov bungx leiz kuinx deix jauv, maiv maaih deix qangx, maiv bun aqv. Yietc zei zueiz wuov lauh, yietc zei bun zuiz zouv meih lauh, aav dangh meih nyei hnyouv ziangh haaix mau mingh aeqv, meih ziangh haaix dorngc mi'aqv. Naaiv nyungc qangx maiv zeiz zueiz jienv hnamv, zueiz jienv corng, zueiz jienv caangh laangh. Biaux maengc, biaux hnangv yie gorngv wuov, buatc ndo wuov mbuo nyei biauv njopv douz aqv. Maiv gunv zieqc guaax biauv ngorh zieqc haaix norm dorngx yaac baac, meih haih pietv duqv ninh daic, pietv bun ninh daic mingh. Meih pietv mv daic naaiv hiaangx haic aqv, biaux maengc aqv, biaux. Maiv dungx aengx mingh mauv lorz nyungc lorz nyungc, mbienv wuov nyungc mbienv wuov nyungc, hlopv wuov nyungc hlopv wuov nyungc, nyiex nyungc nyiex nyungc, aav dangh laaix naaic, biaux maiv hingh aqv. Da'yietv norm za'eix hnangv naaic, da'nyeic norm za'eix, da'nyeic norm za'eix, yie mangc ziangh hoc yie ndo wuov mv oix bun mbuo zuov lauh jiex ndaangc. Da'nyeic norm za'eix se gorngv maiv haih simv nor, se gorngv biaux maiv ndutv, simv maiv ndutv nor, hnangv haaix nor zoux? Oix zuqc caux ninh doix-dekc. Oix zuqc caux ninh doix-dekc. Se gorngv aapv eix daaih meih biaux maiv hingh, maiv haih biaux mv ndutv aqv, wuov nzunc meih gengh oix zuqc yiem njiec yiem dingc caux ninh doix-dekc. Liuz Meiv-Guoqv nyei waac gorngv, fight if you can't run. Da'yietv norm za'eix, run away if you can. Run if you can. Meih ndau wuov haih biaux duqv ndutv nyei ziangh hoc biaux simv. Mv baac da'nyeic norm za'eix se gorngv simv maiv hingh, simv ndutv nor, meih oix zuqc caux ninh doix-dekc. Fight if you can't run. Nyungc zeiv mbuo buatc ndau wuov, nziex yie zuqc mingh siepv deix. Ndau wuov yie gorngv nyei porv mengh nyei waac ndau wuov gauh zoqc deix, yie buatc ziangh hoc ndau wuov jiex mi'aqv. Nyungc zeiv Ndaawitv caux Go^li^atc. Ndaawitv caux Go^li^atc mbuo mangc yiem wuov Da'yietv Saa^mu^en 17 zaang mbuo buatc ndau wuov nyei Fi^li^saa^die daaih caux jienv ninh mbuo mborqv jaax nyei baeng-bieiv camv gau, ndau wuov daaih caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Naaiv norm hnoi ndau wuov nyei I^saa^laa^en Mienh maiv haih biaux, maiv haih biaux. Biaux nor ndau wuov nyei Fi^li^saa^die Mienh zunc jienv mingh daix nzengc ninh mbuo. Yiem jienv wuov buangh doic mborqv jaax nyei horngz, mv norm qangx win-wangv caux mbuo doix-ngaanc aqv. Meih borngz ninh mv hingh, meih mborqv ninh mv hingh nor, ndau I^saa^laa^en Mienh oix zuqc zoux nouh bun Fi^li^saa^die Mienh. Ziangh seix aqv, oix zuqc zoux nouh aqv. Gorngv ninh mbuo mborqv duqv hingh nor, ninh mbuo cingx daaih duqv bungx nqoi, mv zuqc zoux, mv zuqc Fi^li^saa^die, mv zuqc tengx wuov Fi^li^saa^die Mienh zoux ninh mbuo nyei nouh. Benx daic maengc nyei qangx. Oix zuqc ndau wuov nyei biaux nor, tov mi'aqv. Naaiv mv zeiz biaux nyei ziangh hoc. Naaiv aqv, dongh wuov mbuo biaux mv ndutv, maiv haih biaux aqv. Oix zuqc souv jienv, yiem dingc, daamv dingc, bangc Tin-Hungh nyei za'eix, bangc Singx Lingh nyei qaqv, bangc dongh wuov mborqv jaax nyei jaa-sic wuov, doix-dekc mbuo nyei win-wangv. Mv zeiz nor mbuo suei mbuo kouv nor, mbuo za'naaic ndortv norm qangx liuz yietc liuz benx nouh gauv mi'aqv. Hnangv nor mbuo buatc Ndaawitv yietc dauh faix haic, lunx jiex nyei mienh, yiem naaic yietc zungv mborqv jaax henv haic nyei mienh, liemh jienv ndau wuov nyei ninh mbuo nyei bieiv, ndau wuov nyei Saulo ganh, benx yietc dauh ndau wuov nyei hlo hlang haic, mv baac mingh ndau wuov mv duqv fatv ninh mbuo Fi^li^saa^die Mienh nyei mborqv jaax nyei domh baeng-bieiv. Ninh mbuo gauh hlo gauh henv, mv baac mbuo buatc Ndaawitv longc haaix nyungc za'eix, yietc norm, yietc dauh faix haic nyei fu'jueiv, longc yietc norm la'bieiv, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mborqv daic, gaatv ndutv Fi^li^saa^die domh baeng-bieiv nyei jaang, bungx nqoi I^saa^laa^en Mienh. Yiem naaiv mbuo haiz jiex mv diuh gouv nyei. Mbuo yaac duqv haiz mienh zunh doz taux mv diuh gouv camv gau. Mbuo yaac duqv doqc mv deix Ging-Sou ziex nzunc ziex nzunc nyei. Mienh muoz-doic hiuv duqv nyei. Yie dorh daaih longc benx nyungc zeiv. Se gorngv mbuo maiv haih biaux, maiv haih biaux nor, mbuo zuqc doix-dekc. Nzunc baav mbuo nyei win-wangv daaih buangh mbuo, nzunc baav aapv eix daaih buangh mbuo, mbuo gengh oix zuqc caux ninh doix-dekc, corng taux haih simv duqv nyei jauv. Dongh wuov mbuo haih simv duqv nyei jauv se ndau wuov hnangv ndouv zinh, ndouv zinh nyei dorngx. Naaiv mbuo haih simv ninh nyei. Dongh mbuo haih simv nyei dorngx mbuo gengh oix zuqc simv, mv dungx baac baac mingh lorz. Dongh mbuo haih simv duqv nyei dorngx se ndouv zinh biauv, ndau wuov nyei diuh poux. Dongh wuov mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov nyei mbuo oix guangc diuv aqv, oix dangx diuv aqv. Maiv dungx ndau wuov nyei hungx jienv diuh poux mingh dongh ninh mbuo maaic diuv nyei dorngx naaic simv. Se gorngv meih oix dingh, meih oix biaux fai meih maiv oix ndouv zinh nyei jauv nyauv zuqc meih, ndau wuov ndouv zinh biauv naaic, meih mv dungx mingh ciepv, mv dungx mingh mangc gaax ninh mbuo ndouv haaix nyungc zinh gaax, mienh ndongc haaix camv hnangv haaix, mv zuqc mingh samx, mv zuqc mangc naaic, buatc go go nyei simv. Ndau wuov nyei nitv zuqc diuv, nitv zuqc ndau wuov mbie nyei mienh, mv dungx mingh fatv ndau wuov diuh poux. Ndau wuov nyei borngz maiv hingh fai maaih ndau wuov in yiem in nyei jauv, mv dungx mingh fatv ninh mbuo maaic in, ndau wuov zoux in nyei dorngx, maiv dungx mingh hoqc hiuv, maiv dungx mingh fatv, maiv dungx mingh yiem naaic. Ndau wuov nyei, dongh wuov mbuo haih simv duqv nyei dorngx, hnangv ninh mbuo maaic sin. M'sieqv dorn, m'jangc dorn maaih maaic sin. Ih jaax hnoi mbuo mv dungx gorngv taux m'sieqv dorn hnangv. Ih jaax hnoi yaac m'jangc dorn maaih dorngx maaic sin. Maaih dorngx m'jangc dorn ninh mbuo zungv mv zoux gong, lengc jeiv nyei yiem yietc norm nyungc zeiv se yiem Hong Kong. M'jangc dorn ninh mbuo mbenc ninh mbuo buonv-sin nzueic daaih cuotv qaqv ndau wuov zungx ninh mbuo nyei buonv-sin, haih simv ga'naaiv nyanc, zoux bun sin pei, sin naaic sung nyei, sin bieqc nyei, nzueic japv mba'biei zoux daaih zorng-zuqv daaih sin zaangc nzueic nyei yuoqc m'sieqv dorn. Aeqv, ninh mbuo maaih m'jangc dorn maaic sin nyei dorngx, aeqv, bun m'sieqv dorn mingh maaiz m'jangc dorn nyei sin longc. Maaiz benx ziangh hoc fai longc mbu'ziex norm ziangh hoc fai longc yietc muonz mbu'ziex hnoi fai, m'sieqv dorn haih mingh gouv m'jangc dorn nyei sin daaih longc. Hnangv naaic, maaic sin nyei dorngx mv zeiz kungx m'sieqv, maaih m'jangc dorn. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov mbuo haih simv duqv ndutv, haih biaux duqv hingh nyei aapv eix nor maah. Yie bun nyei nyungc zeiv bun mbuo naaiv se gorngv taux mbuo haih simv duqv ndutv, haih biaux duqv hingh nyei aapv eix. Maaih deix bieqc ndau wuov nyei internet mingh mangc. Bieqc internet mingh mangc m'sieqv dorn nzueic, mangc m'jangc dorn nyei sin nzueic, mangc laengh gaengv nyei fangx, mangc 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 dangh za'naaic ndau wuov Saadaan dorh meih gunv zoux gunv bieqc ndo, gunv zoux gunv bieqc ndo. Jiez gorn mangc fangx hnangv, aav dangh meih za'gengh oix mangc fangx nangh, aav dangh meih ganh za'gengh oix ndau wuov nyei maaih buonc bieqc mingh caux jienv seix mueiz aqv. Hnangv naaic, mv deix naaiv mbuo haih simv, mv baac ih jaax hnoi gorngv taux bieqc internet mingh mangc laengh gaengv nyei fangx naaiv, benx yietc nyungc aapv eix siepv jiex hungh heic jiex bun taux ndau wuov fu'jueiv zungv jiez gorn mangc. Fu'jueiv zungv jiez gorn bieqc hnyouv mv deix jauv aqv. Mienh lunx mienh, m'jangc m'sieqv, nitv zuqc laengh gaengv nyei fangx camv gau yiem lungh ndiev. Meih mbuo nyei fu'jueiv da'faanh maaih internet, da'faanh maaih internet hnangv, dauh dauh hungh heic haic bieqc, maiv maaih yietc dauh aqc hungh heic haic bieqc mingh mangc laengh gaengv nyei fangx. Liuz aeqv, zoux bun mienh butv naaiv nyungc nyei in, butv ndau wuov m'jangc oix ndau wuov nyei, butv naaiv bueix doic oix doic nyei in camv gau. Liuz aeqv, zoux bun mbuo ih jaax hnoi nyei mienh saeng nziouv. Zoux bun mbuo ih jaax hnoi nyei mienh saeng nziouv. Dorn sieqv jiez gorn saeng nziouv. Nyanc hopv nyei jauv yaac tiuv zoux bun mbuo ndau wuov buonv-sin maaih mv deix ndau wuov oix doic nyei jauv. Hnangv naaic, naaiv dongh mbuo haih simv nyei maaih camv nyei ndau wuov weic ziangh hoc nor oix zuqc beqv beqv nyei tiux jienv mingh aqv. Ndau wuov nyei maaih ziex nyungc aapv eix dongh wuov haih hoic mbuo zoux bun mbuo dorngc zei ndau wuov mbuo nyei ga'qiex, hnangv wuov nzaeng jaax mborqv jaax nyei jauv. Nzaeng jaax mborqv jaax nyei jauv naaiv, mbuo mienh oix caux mbuo nzaeng, mbuo mv zuqc caux ninh mbuo nzaeng. Ninh mbuo butv jienv ga'qiex daaih, hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei qiex seix gau ndau wuov biaaih biaav nyei daaih. Mv baac mbuo haih simv nyei, haih simv nyei. Mbuo mv zuqc caux jienv ninh mbuo juangc jienv nzaeng, buatc ninh mbuo buov douz njunh njunh nyei, meih mv dungx dorh zaangh mingh jaa, meih mv dungx dorh youh mingh jaa. Liuz wuov m'guaax douz naaic ninh liemh zeih ziec nyei lorqc, mv baac dangh lauh deix ninh hanx jienv, hanx jienv, hanx jienv njiec. Mv baac meih aengx dorh zaangh mingh jaa fai meih aengx dorh youh mingh dox njiec nor, ninh daaih butv hiaangx hiaangx nyei aqv. Naaiv maaih nyungc baav, maaih ziex nyungc aapv eix dongh wuov mbuo haih simv duqv cuotv nyei. Dongh wuov mbuo haih simv nyei dorngx, mbuo oix zuqc simv, haih biaux duqv ndutv nyei mbuo zuqc biaux. Dongh wuov mbuo biaux mv ndutv nyei, corng taux dongh wuov mbuo maiv haih simv fai maiv haih biaux mv ndutv nyei, liuz gan jienv mingh naaiv dorngx liuz mbuo ziangx. Hnangv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Saadaan seix hnyouv nyei sic naaic meih maiv haih biaux. Meih oix zuqc doix-dekc caux ninh. Haaix zanc buangh zuqc Saadaan ndau wuov seix hnyouv nyei sic, meih oix zuqc doix-dekc caux ninh. Benx hnangv ndau wuov nyei lungh muonz zanc ninh daaih ndau wuov nyei zoux bun meih mbeix mbeix, fai ninh ndau wuov nyei zoux bun meih haiz wuov nyungc, haiz wuov nyungc, haiz wuov nyungc nziaaux, haiz wuov nyungc qiex naaic, meih biaux mingh haaix? Meih oix biaux mingh mbu'ziex norm biauv? Meih haiz maaih nyaanh maaiz duqv mbu'ziex norm biauv, orv, norm dorngx norm qongx yie muonz yie mbeix mbeix, haiz deix ndo wuov haiz naaiv mbui, haiz wuov mbui, yiem ndo wuov gamh nziex, ndo wuov mienh naaiv yie biaux aqv. Meih biaux mingh yiem duqv mbu'ziex norm dorngx, meih biaux mingh ganh norm dorngx ninh aengx zunc gan jienv meih mingh. Hnangv naaic se gorngv benx lingh wuonh nyei gong, benx Saadaan nyei gong, maiv biaux doix-dekc caux ninh, dengv Yesu nyei mbuox, dengv Singx Lingh nyei qaqv, hatc ninh, gunv ninh, zunc ninh biaux, zunc ninh biaux meih, meih maiv biaux ninh. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo horpc zuqc biaux, horpc zuqc simv, mbuo simv. Dongh wuov mbuo mv horpc zuqc simv wuov deix, mbuo maiv simv. Doix-dekc caux ninh ndo wuov borngz, weic zuqc mbuo mv zeiz suei nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gauh henv jiex, gauh maaih qaqv, gauh maaih lingc jiex dongh yiem tin-dorngh ndortv njiec nyei fin-mienh. Da'yietv Yo^han da'feix zaang da'feix yiemc mbuox mbuo taux naaic, baamh gen nyei aapv eix, mv deix naaiv mbuo haih simv nyei. Mv gunv baamh mienh dorh haaix nyungc daaih yuoqc mbuo, ndongc haaix nzueic, ndongc haaix yaauc daaih yuoqc mbuo, yuoqc meih nyei m'zing, mv baac mv dungx bun ninh ndoh meih nyei hnyouv. Yuoqc meih nyei m'zing nyei, mv baac meih mv dungx koi hnyouv bun ninh bieqc daaih gunv nor, meih maiv dorngc Tin-Hungh. Meiv Guoqv nyei waac gorngv, mbuo buangh temptation naaic maiv dorngc Tin-Hungh, maiv dorngc Ging-Sou, weic zuqc daaih yiem jienv nyei. Mv baac meih koi hnyouv bun ninh bieqc nor, wuov nzunc dorngc aqv. Meih koi hnyouv bun ninh bieqc daaih gunv nor, wuov nzunc dorngc aqv. Zuqc mienh aapv hopv diuv, buov in, buov กัญชา, buov in mbiaatc. Mv deix naaiv mbuo haih zuqc mienh aapv mbuo hopv diuv, zuqc mienh nduov nyei, nduov mbuo, aapv mbuo, mienh caux ninh mbuo buov in buov กัญชา la'haic. Mv deix naaiv haih biaux duqv ndutv nyei. Meih haih simv duqv ndutv nyei. Ziex nzunc yie mingh ndau wuov, heuc yie mingh, mbuo mienh nyei domh wuic, mienh camv koi wuic daaih, maaih mienh camv gauh njunh njunh nyei, yietc hnyangx yietc hnyangx ninh mbuo maaih yietc baan jiex hnyangx oc, mbuo mienh gengh camv gauh gapv zunv daaih heuc yie mingh gorngv waac. Yie mingh nyei, mingh taux mingh ndau wuov gorngv baac waac yie nzuonx mi'aqv. Yie mv caux ninh mbuo yiem wuov cangx heix. Bieqc gaengh ninh mbuo dorh m'sieqv dorn bun duqv benx auv benx ndau wuov sieqv maiv hiuv. Bieqc gaengh daaih ndau wuov nyei nanv jienv diuh gorngc dox diuv daaih. O, meih haaix dauh haaix dauh oix zuqc hopv, dorh ninh mbuo nyei auv dorh ninh mbuo sieqv daaih ndau wuov nyei dox diuv daaih bun mbuo hopv. Yie mv hopv. Yie mbuox ninh mbuo gorngv yie mv hopv. Ninh mbuo gorngv maiv hopv mv duqv, haaix dauh yaac hopv. Ninh mbuo ganh hopv yietc jorngv liuz aeqv, ninh mbuo oix bun mbuo caux jienv hopv. Ninh mbuo gorngv, se gorngv mv hopv nor, dox dapv lui-mbuoqc. Yie maeqv lui-mbuoqc daaih oix dox, dox duqv nyei. Meih za'gengh oix dox, meih nyei m'jauv diuv njiec nyei lui, zoux bun nyei lui zueiz huonh-huonh yaac duqv nyei. Mv baac yie mv bun m'jauv diuv bieqc nyei nzuih. Yie oix zuqc souv yiem norm gapv-jaaix. Liuz ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie benx gorngv waac nyei mienh, ninh mbuo heuc daaih nyei kaeqv benx gorngv waac nyei mienh, aengx zorqv diuv dox yie nyei lui, zoux bun yie nyei lui huonh-huonh nyei hnangv nor. Ok, meih mbuo gengh njiec duqv laangh fim zoux, njiec duqv buoz-zaux hnangv naaic zoux, oix dox ziouc dox, sueih meih mbuo dox. Setv mueiz daaih yie souv jienv yie nyei gapv-jaaix, ninh mbuo yaac mv bungx laangc nyei dox deix diuv njiec lorqc. Gorngv dox yie daaih se binc ninh mbuo dox aqv. Mv baac mv laengz bun ninh mbuo dox bieqc nyei nzuih, oix dox nyei lui-mbuoqc dox. Mbuo ziex nzunc oix zuqc maaih norm gapv-jaaix. Gorngv mbuo mv maaih norm gapv-jaaix nor, mbuo za'naaic zuqc wuov dauh auv fai zuqc wuov dauh sieqv zorng daaih la'kuotv nqaengc nyei, gorngv waac yuoqc mbuo, oix mbuo caux ninh hopv. Maaih ziex dauh daaih zuqc ndau wuov nyau jienv aqv. Za'naaic ndau wuov borngc mv ndutv aqv. Zuqc mienh kuinx mingh zoux waaic nyei jauv. Dorn caux sieqv, mbuo nyei doic gauh camv. Lungh muonz hmuangx taux doic hopv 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 diuv nziaauc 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 nor, o, mbuo mingh nziaauc sieqv, o, mbuo mingh nziaauc naaiv, o, mbuo mingh nziaauc wuov dauh aqv. Jiez gorn meih yuoqc yie, yie yuoqc meih, baeng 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 jienv, dangh ziouc mingh ndau wuov nyei, mingh ceux cuotv waaic nyei sic aqv. M'jangc dorn gauh camv. Mv deix naaiv mbuo haih simv nyei, haih biaux duqv ndutv nyei, oix zuqc biaux. Buangh zuqc ziex nyungc camv haic nyei jauv lorqc. Ndau wuov ziangh hoc mingh go haic nor, ndau wuov nyei, yie ndau wuov taux mbuo mangc yiemc Ging-Sou liuz mbuo dingh aqv, laai aqv, ndau wuov buatc ziangh hoc jiex lauh haic, mv baac maiv haih dingh weic zuqc mv oix bun yie nyei waac ndau wuov ndortv. Hnangv nor, dorh mbuo ndau wuov nyei mangc i ziex yiemc Ging-Sou liuz aqv, yie duqv gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih deix zungv oix njormh daaih mbuo zungv cuotv mi'aqv. Dongh mbuo mangc Ging-Sou gorngv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, mbuo maiv dungx guaix, maiv dungx ngopv Tin-Hungh. Mbuo haih borngz nyei, mbuo zuqc borngz. Dongh wuov mbuo maiv haih borngz, mbuo maiv haih wuov nyei doix-dekc ninh nyei, mbuo zuqc simv, oix zuqc biaux. Simv ndutv biaux mv ndutv nyei, hnangv haaix nor yaac baac maaih ziex nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei maengc, mv dungx guaix, mv dungx la'ngopv Tin-Hungh. Meih za'gengh zieqv duqv meih dorngc nyei, meih nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx meih, Ziouv aac, yie zoux gau mv hingh ndortv mi'aqv. Yie oix doix-dekc kang, oix doix-dekc naaiv kang aapv eix, mv baac doix-dekc ninh mv hingh, yie mau haic, yie suei mi'aqv, yie ndortv mi'aqv. Zieqv duqv meih zoux dorngc nyei dorngx, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Maiv dungx guaix Tin-Hungh. Tin-Hungh baengh fim, Tin-Hungh nyei korv-lienh nyei hnyouv wuov, Tin-Hungh aengx haih ceix meih jiex. Meih za'gengh ziangh zien zieqv duqv meih dorngc oc. Meih za'gengh nyiemc zuiz oc. Tin-Hungh aengx bun qangx mbuo, aengx tengx mbuo manc-manc daav za'eix haih cuotv yiem wuov nyei. Maaih yietc nyungc yie maiv aqc duqv zipv se maaih mienh buatc jienv, hiuv jienv, haih simv duqv ndutv, haih biaux duqv ndutv nyei, maiv biaux, maiv simv, baac baac mingh zoux mingh cuoqv daaih, cuotv sic hlo gau. Wuov nzunc naaiv daaih heuc yie, daaih heuc mbuo, ndau wuov tengx ninh mbuo daux gaux. Naaiv nyungc naaiv aqc duqv gau bun yie tengx ninh mbuo daux gaux, weic zuqc meih kungx ndau wuov nyei tengx ninh mbuo mv nyungc mienh daux gaux, eix leiz aeqv, aengx cui jienv ninh mbuo, bun qaqv ninh mbuo aengx baamz zuiz jienv mingh. Aeqv, qaqv aapv Tin-Hungh tengx ninh mbuo, qaqv aapv Tin-Hungh tengx ninh mbuo, bun jaiv ninh mbuo nyei sic, bun ninh mbuo nyei zuiz heng njiec. Aeqv, dingh hnoi aeqv, bun ninh mbuo aengx zoux zuiz gauh camv faaux. Naaiv nyungc jauv naaiv maaih deix mienh heuc yie daux gaux, yie maiv daux gaux. Weic zuqc yie tengx meih hnangv nor daux gaux naaiv, yie aapv Tin-Hungh zoux dongh wuov Tin-Hungh oix meih hoqc hiuv, Tin-Hungh oix meih zieqv duqv, oix meih fingv nyei jauv wuov, qaqv mingh aapv Tin-Hungh mingh tengx meih nzaaux meih nyei buoz, nzaaux meih nyei zaux, weic zuqc meih ganh baac baac mingh zoux la'hlopv daaih aapv Tin-Hungh tengx meih nzaaux naaic maiv horpc. Maaih deix caux bouc buangh zuqc nyei, zeiz nyei mbuo horpc zuqc hinc korv-lienh nyei hnyouv, mv baac dongh wuov mangc jienv baac baac mingh cuoqv daaih wuov deix naaic, maaih ziex dauh zoux bun yie gengh aqc duqv gau tengx ninh mbuo daux gaux bun ninh mbuo. Yiem naaiv mbuo mangc Ging-Sou, Yaagorpc Ging-Sou da'5 zaang 13 taux 15 yiemc. Haaix dauh buangh zuqc nduov ninh baamz zuiz nyei sic, maiv dungx gorngv, Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz, weic zuqc hiuang orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. 14 yiemc. Mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. 15 yiemc. Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin nor, yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Dongh wuov mbuo haih borngz duqv hingh, mbuo haih biaux duqv ndutv nyei, mbuo oix zuqc biaux, oix zuqc borngz ninh, mbuo oix zuqc biaux taux ndutv ninh. Dongh mbuo biaux mv ndutv nyei wuov deix, mbuo zuqc doix-dekc borngz mv bun ninh bieqc mbuo nyei maengc, mv dungx bun ninh nduov mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, zoux bun mbuo setv mueiz daaih haih zuqc mietc, laaix mbuo maiv ging hnyouv, laaix mbuo maiv mbungh. Laaix aac, ndau wuov, juix ziangh hoc nzuonx bun meih aqv. Tov zuiz ih muonz ndau wuov mingh ndaauv deix nyei, jiex daaih haih gorngv duqv nzengc yie mbenc daaih oix taan nyei waac. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv mbenc jienv ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac daaih taan daaih njaaux bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Lengc jeiv nyei yiem ih muonz gorngv taux oc, naaiv mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv gaengh, dongh naaiv yietc nyungc oc, da'nyeic nyungc da'yietv zuiz nyei buonv yiem haaix daaih mbuo hiuv nyei aqv. Mv nzunc aeqv, weic zuqc mbuo ndortv njiec zuiz, mbuo benx zuiz nyei buonv, mbuo maaih zuiz nyei gorn-buonv yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei nziaamv-fei. Liuz aqv, mbuo cingx daaih maaih naaiv deix aapv eix gunv oc. Liuz aqv, mbuo cingx daaih baamh mienh, mouz dauh baamh mienh mbuo cingx daaih maaih naaiv nyungc aapv eix gunv jienv mbuo, hoic mbuo, dongh mbuo haih zoux waaic nyei jauv, ndortv njiec naaiv deix zuiz nyei jauv. Hnangv jang fin-saeng gorngv nor, ih jaax hnoi mbuo mangc taux lungh ndiev mienh, orqc, mbuo mangc taux lungh ndiev mienh gengh bun aapv eix gunv orqc. Aapv eix gunv nyei jauv mbuo buatc duqv mengh maaih ziex dauh bun aapv eix nyei jauv weic nyanc hopv nyei jauv orqc, gunv ninh mbuo nyei maengc. Maaih ziex dauh bun aapv eix gunv se weic lengc jeiv nyei maaih inv nyei jauv orqc. Ih jaax hnoi buatc gengh maaih yiem naaiv Taiv deic gengh buatc ninh mbuo maaih naaiv deix jauv orqc, mv gunv diuv nyei jauv fai orqc, fai buov ndie-biouv nyei jauv fai mouz mingh taux mouz norm laangz, mienh laangz, ninh mbuo maaih orqc, bun aapv eix gunv jienv buov ndie-biouv, nyanc ndie-biouv, hopv diuv, zoux pa'li pa'laaix lo haaix, bun aapv eix gunv jienv. Liuz mv zeiz dongh naaiv hnangv, aengx maaih camv nyei yaac bun aapv eix, mv gunv gorngv taux hienx auv hienx nqox nyei jauv, guangc auv guangc nqox nyei jauv, za'gengh maaih camv haic yiem ih jaax hnoi. Yiem ih jaax hnoi, mv zeiz yiem fatv aqv. Zinh ndaangc mbuo haiz yiem ganh norm guoqv, yiem ganh norm saengv, ih zanc taux mbuo ganh nyei laangz, nzunc baav bieqc taux mbuo ganh nyei hmuangv doic. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo oix zuqc hnangv nor, hnangv jangx fin-saeng duqv gorngv nyei, bun mbuo tiuv biauv orqc, zuqc tiuv biauv, run away if you can orqc, tiuv biauv, aapv eix tiuv biauv zuiz. Liuz aeqv, nyeic, ninh gorngv, fight if you can't run. Mborqv aqv, ndiqv fai, ndiqv, fai nzuei aqv, fai nyau jienv kaux aqv, mbuo oix zuqc borngz. Se gorngv mbuo mv borngz nor, mbuo daaih ndortv naaiv nyei aqv. Mbuo se gorngv mbuo mv borngz nor, mbuo haih ndortv njiec naaiv deix zuiz aqv. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih caux yie, dongh mbuo buangh zuqc naaiv deix aapv eix. Mv zeiz gorngv yie mbuo mv baac mv haih buangh, mv zeiz gorngv sienx Yesu mienh mv haih buangh, mv zeiz gorngv zoux fin-saeng mv haih buangh. Ziex dauh domh fin-saeng ndortv njiec naaiv deix aapv eix, ndortv njiec naaiv deix jauv, ndortv njiec zuiz. Orqc, hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih maaih Yosepv nyei nyungc zeiv, maaih Yosepv nyei nyungc zeiv, borngz taux hingh, borngz taux hingh orqc, gorx-kaeqv. Yie guon maaih caux meih hnangv, mv baac ga'nyiec naaiv ninh cuotv ga'nyiec nyei oc. Gorngv taux aapv, laanh mienh hiuv duqv aapv nyei fai? Aapv. Hiuv duqv aapv nyei saah? Aapv. Zoux nyanc wuov nyungc aapv. Aapv fai jai fai dungz wuov, maiv hiuv. Gengh se aapv nyei eix naaic. Meih hiuv duqv aapv nyei eix nyei? Aapv nyei eix. Aapv nyei eix. Wuov jienv wuom-jorm maah, hiaangv nyanc duqv. Daaih fin-saeng gorngv ninh gorngv aapv nyei, aapv nyei eix. Dongh wuov eix aapv mbuo wuov deix naaiv bieqc hnyouv lorqc. Ndau wuov gorngv haaix nziaauc gorngv aapv nyei eix. Gorngv laanh meih buatc aapv nyei eix daaih nor, mbuo norm naaic benx norm hnyouv gaengh deix fai koi daaih bun aapv eix bieqc, mbuo zuqc guon. Guon maiv hingh, fin-saeng heuc tiux. Tiux maiv hingh, mborqv. Maaih buo nyungc hnangv, laanh maaih buo nyungc hnangv, nzutv zunv hungh hec nyei. Se gorngv buatc aapv daaih fai aapv nyei eix daaih, gan guon gaengh. Jang fin-saeng gorngv ziex nyungc naaic ninh nyei gaengh za'gengh camv, gorngv taux internet nyei gaengh fai gorngv taux nduov wuov m'zing nyei gaengh fai gorngv taux ziex nyungc nduov wuov yuoqc mbuo nitv fatv mbuo naaiv, nitv fatv mbuo, mbuo buatc mbuo oix zuqc guai se daaih haih guon deix gaengh aqv. Se gorngv mbuo mv guon deix gaengh nor, ninh za'gengh haih daaih taux mbuo hnyouv, daaih taux mbuo nyei hnyouv lorqc, hnyouv oix fai hnyouv lorqc ninh aapv jienv mbuo fai dorh jienv mbuo haih mingh zoux dorngc laaix. Da'yietv guon gaengh. Da'nyeic nor se haih guon gaengh maiv hingh nor tiux, tiux biaux. Laah tiux oc, meih gaanv tiux oc. Meih hiuv tiux. Se gorngv haih tiux, tiux maiv hingh nor da'nqaang daaih mborqv, daaih zuqc mborqv, zuqc borngz taux hingh, borngz taux hingh. Borngz lorqc. Naaic kingv maiv gaengh nqorngv oc naaic, kingv maiv gaengh, kingv maiv gaengh nqorngv naaic. Weic zuqc atv mbeix yiem jienv mbeix hnyouv, mbuo ganh zuqc qaqv borngz. Kingv orqc. Jiex nyei hnangv gorngv-kaeqv gorngv nor, zuqc kingv mbuo ganh nyei nqorngv ndaangc, kingv mbuo ganh ndaangc, weic zuqc hnyouv aapv eix se yiem mbuo hnyouv cuotv daaih. Hnangv naaiv lengc jeiv nyei gorngv-kaeqv, mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh mbuo, mbuo yietc dauh yietc dauh naaic maaih mbuo nyei aapv eix, yietc dauh yietc dauh naaic maaih mau, mau yietc nyungc, mau yietc bung. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh nyei aapv eix, mbuo benx mau haaix bung nyei aapv eix, mbuo mv dungx aengx hungx jienv naaic bung mingh orqc. Hiuv duqv gorngv hnangv nor, hiuv duqv gorngv hopv diuv nyei mienh aengx hungx jienv hopv diuv nyei doic mingh nor, meih daaih ndortv ziangx aqv, ndorpc ziangx aqv. Se gorngv meih hiuv duqv nor, ndouv zinh nyei jauv meih ziouc aengx hungx jienv ninh mbuo ndouv zinh nyei dorngx mingh nor, meih daaih ndorpc ziangx aqv orqc. Maaih in nyei jauv fai, maaic sin nyei dorngx fai, meih mau haaix nyungc, meih mau haaix nyungc, meih oix zuqc simv go wuov nyungc, wuov nyungc nyei aapv eix, wuov nyungc nyei jauv, meih ziouc haih biaux duqv ndutv. Se gorngv meih mau haaix bung, meih aengx hungx jienv wuov bung mingh, mv zeiz daux gaux tov Yesu tengx, Tin-Hungh, tov Yesu tengx, tov Tin-Hungh tengx, naaic mv zeiz orqc, mv zeiz. Maaih meih ganh, hnangv jangx gorngv nor, gorngv nor, zorqv ndiangx-ndonx nqaaux mbuo ganh nyei nqorngv ndaangc, nqaaux meih mbuo longh fai nqaaux meih mbuo longh mingh se gauh longx aengx hungx jienv bung mingh, mv baac Tin-Hungh aac, tengx yie orqc, daux gaux tov Tin-Hungh tengx, mv zeiz hnangv naaic nor orqc. Dongh mbuo mau haaix bung mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo simv nqoi, mbuo zungv aengx mingh hungx jienv bung mingh. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mienh muoz, hnamv jienv gorngv ih muonz mbuo buangh nyei orqc, ih muonz mbuo hoqc hiuv nyei, maaih ziex nyungc nyei jauv dongh njaaux meih caux yie, meih mau haaix nyungc, yie mau haaix nyungc, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun mbuo haih simv nqoi. Weic haaix nyungc? Weic bun meih caux yie maiv ndortv njiec naaiv deix aapv eix, maiv ndortv njiec naaiv deix zuiz, maiv zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun. Weic zuqc ih jaax hnoi gengh maaih mienh muoz gorx-youz dorh muoc jiu-baang doic fin-saeng ziex ziex dauh dongh duqv haiz fienx daaih taux mbuo nyei normh, gengh haiz ninh mbuo ndortv njiec naaiv deix aapv eix, ndortv njiec naaiv deix zuiz, gengh haiz tengx jienv hnyouv mun haic orqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, mienh muoz. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Yaac laengz zingh orqc, laengz zingh fin-saeng dorh jienv mbuo juangc jienv. Naaiv se benx da'nyeic kang hnangv oc. Aengx maaih buo kang orqc, dongh mbuo oix zuqc aengx juangc jienv mangc jienv mingh, hoqc jienv mingh, liuz hnangv haaix nor njaaux meih guai, njaaux yie guai, njaaux mbuo guai daaih bun mbuo haih simv nqoi naaiv deix yietc zungv hiuang orqv nyei jauv, simv nqoi naaiv deix yietc zungv Saadaan longc naaiv deix jauv nduov mbuo nyei jauv. Gorngv taux aapv eix fai wuov dongh mbuo haih zoux ei ganh hnyouv, mbuo haih zoux dorngc fai haih zoux zuiz bun Ziouv nyei jauv, zoux zuiz bun ganh, zoux zuiz bun mbuo hmuangv doic fai zoux zuiz bun dauh dauh naaic, yietc nyungc yie haiz wuov maaih dauh fin-saeng ninh njaaux yie haiz za'gengh haiz zien haic. Se gorngv mbuo mingh zoux zuiz fai mingh zoux dorngc fai naaic, meih hnamv liuz se gorngv meih zoux liuz nor, dongh cuotv dangh nyei sic naaic ninh funx daaih ninh maiv zic zinh aqv. Maiv zic zinh. Dongh mbuo zoux liuz ninh cuotv sic daaih nyei jauv nor, mbuo wuov norm ziangh hoc mbuo haamh nzuonx aqv. Mbuo haamh nzuonx mi'aqv. Mv horpc zuqc zoux za'gengh haiz hnyouv mun haic, dongh dorngc mi'aqv zoux. Se gorngv meih jangx taux deix jauv nor, meih mv oix zoux, weic zuqc meih zoux nyei zuiz naaic ninh da'nqaang zoux dorngc nyei jauv ninh da'nqaang nzuonx daaih hoic meih nor, ninh za'gengh maiv zic zinh yietc deix. Mv zic zinh yietc deix. Mienh se hnamv wuov norm ziangh hoc aapv eix fai hnyouv ga'naaiv hoic jienv ninh m'zing hmuangx, m'zing maengh, hnyouv hmuangx, hnyouv maiv longh fai deix mingh zoux dorngc liuz, daaih hiuv duqv zoux dorngc liuz lorqc nzuonx nor, hnangv nor, haamh nzuonx nor, nzuonx nor za'gengh haiz maiv zic zinh aqv. Se gorngv mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnamv, hnamv ndaangc, hnamv ndaangc liuz nor, hnangv daaih meih zoux liuz wuov deix sic cuotv daaih meih zipv duqv nyei fai? Yietv dorngh yaangh bun mienh hiuv nzengc, zuqc zorqv nzengc nor, meih haiz zic zinh nyei fai? Maaih mienh za'gengh ndortv deix jauv naaic, ninh mbuo nyei maengc za'gengh ndortv nzengc, ninh mbuo nyei gong ndortv nzengc, ninh mbuo cong-mengh ndortv nzengc. Zic zinh nyei fai? Horpc zuqc zoux nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv duqv tong nor, za'gengh maiv zic zinh yietc deix. Maiv zic zinh, maiv horpc zuqc zoux m'deix jauv. M'deix jauv naaic meih zoux daaih hoic meih ganh, hoic meih hmuangv doic, hoic meih ganh maengc, hoic meih ganh nyei, meih ganh nyei buonc fai gong-buonc haaix nyungc, mengh dauh hnyouv ndortv nzengc. Meih haiz zic zinh nyei fai? Zic zinh zuqc zoux deix jauv. Mbuo funx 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 daaih nor, za'gengh maiv zic zinh yietc deix nor, mv horpc zuqc zoux aqv, mv horpc zuqc zoux. zoux mv dien hnangv ndortv camv gorx naaic. Ga'naaiv hoz mienh nyei jauv se daaih zoux deix jauv aqv. Guai nyei mienh mv oix zoux deix jauv aqv, weic zuqc ninh maiv zic zinh. Hnangv janx waac, mbuo Janx-Taiv waac naaic gorngv มันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มค่า. Za'gengh ไม่คุ้มค่า deix fai maiv zic zinh fai hnangv gorngv doix mv jiex. Dongh mbuo zoux nyei, mbuo duqv nyei, aengx caux mbuo ndortv nyei naaic za'gengh se zorqv daaih nziang nor za'gengh ndortv buonv camv haic, ndortv buonv camv haic. Mienh hungh mienh naaiv mingh zoux deix jauv hnangv, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh guai nyei mienh nor maiv zoux deix jauv. Zoux liuz naaic ninh za'gengh cuotv daaih naaic, ninh za'gengh ndortv buonv, ndortv mengh dauh, ndortv meih nyei maengc, ndortv nzengc hnyouv, ndortv nzengc meih gong, ndortv nzengc. Za'gengh funx funx daaih nor, ga'naaiv hoz nyei jauv lorqc, ga'naaiv hoz mienh zoux deix jauv. Nor mbuo dorh mv norm qangx daaih, gorngv mbuo oix zoux dorngc, mbuo oix zoux ei meih aapv eix fai zoux haaix nyungc zoux dorngc, meih zueiz dangh, hnamv dangh deix jauv liuz nor, mv nzunc nor meih mv oix zoux, meih oix ziux biaux, fai meih oix simv nqoi, meih oix guon gaengh, meih mv zoux deix jauv. Deix jauv naaic hoic meih, hoic meih mv gaux, hoic meih nyei maengc, hoic meih maengc mv gaux, hoic meih nyei auv, hoic meih nyei nqox, hoic meih fu'jueiv, hoic meih nyei die meih maa, hoic ziex dauh nzengc camv gorx, hoic buangv nzengc, haaix dauh hiuv duqv meih buangv nzengc. Ninh za'gengh haiz maiv zic zinh yietc deix mienh muoz, maiv zic zinh nor mv horpc zuqc zoux oc. Zeiz nyei oc, hnangv naaiv nor maiv gaengh oix zuqc, mv gaengh dongh mbuo mv gaengh ndortv njiec, mv baac mbuo oix zuqc zaah mangc ndaangc. Se gorngv mbuo zoux naaiv nyungc, mbuo ndortv njiec naaiv nyungc zuiz oc, maaih haaix nyungc cuotv daaih ndongc haaix zoux bun mbuo ndongc haaix ndortv hmien hnangv. Naaiv Taiv deic oc, maaih yietc dauh fin-saeng gengh maaih mengh dauh mengh hoc camv haic, maaih ninh mbuo nyei, maaih ninh horqc saeng oc, ceng taaih ninh camv haic. Ninh zunh doz camv haic mv baac ninh bun aapv eix gunv jienv ninh ndortv njiec zuiz nyei jauv, ndortv njiec m'sieqv dorn nyei jauv, zoux bun ninh ndortv njiec nzengc, ndortv njiec nzengc. Benx tov zuiz gorngv hniev deix nor, wuov zinh ndaangc nor benx yietc dauh dongh ninh mbuo ceng taaih haic oc. Ih zanc nor benx yietc dauh ndau dongh mienh mv oix mangc aqv, wuov nyungc mienh mv oix muangx, mienh mv oix ceng, mv oix taaih aqv. Maaih camv nyei naaiv nyungc mienh hnangv naaiv nor ndortv njiec. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, tengx jienv mbuo, tengx jienv meih, tengx jienv yie, bun mbuo haih borngz taux hingh naaiv deix aapv eix, weic bun Tin-Hungh nyei mengh da'yietv jangx jienv, weic bun Tin-Hungh nyei mengh duqv zipv njang-laangc, mv dungx bun zoux dongh mbuo zoux nyei zungv baaic Tin-Hungh nyei hmien, baaic Tin-Hungh, zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox mv duqv zipv njang-laangc. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih caux yie oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng ih muonz duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei hoc-dauh gengh benx longc jienv haic oc, dongh mbuo baamh mienh mau haic nyei dorngx, mv baac mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh tengx jienv meih caux yie. Nqa'haav laai oc, jangx maaih dauh duqv fiev daaih, heuc gorngv tov daux gaux weic ninh nyei fun oc nor, hnangv nor yie nqa'haav setv mueiz yie dorh mbuo daux gaux, daux gaux weic naaiv dauh Minv oc, Minv yiem wuov jiex wuov สันเจริญ oc, yiem สันเจริญ nyei jiu-baang doic. Ninh gorngv tov daux gaux weic ninh nyei fun. Wuov hnoi yie yaac duqv mingh mangc oc, mingh mangc ninh nyei fun, yietc dauh gu'nguaaz fun heuc Ai Waa nor oc. Ninh maaih mv buangv nduoh hlaax nyieqc duqv siec hlaax nyieqc hnangv yungz daaih liuz, hnie soux yaac zoqc nyei oc. Liuz ninh yaac aengx maaih piom nyei baengc, mba'nziu yaac mv henv oc. Hnangv nor ih zanc yiem jienv ndie-sai nyei biauv nor bungx doz jorm nyei opv jienv oc. Hnangv naaiv wuov hnoi yie duqv mingh mangc, duqv mingh daux gaux weic a'jang oc, ninh buatc naaiv dauh muoc fiev gorngv tov daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor yie se oix daux gaux weic naaiv dauh. Ga'kaeqv buatc ganh dauh nyei fai maiv ganh dauh hnangv? Maiv dauh, yie daaih buatc dauh Minv Orlapin. Ok, hnangv nor mbuo setv mueiz mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo ceng yietc taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc Ziouv nyei Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo baamh mienh gengh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac weic zuqc yie mbuo zuqc zuiz gunv jienv yie mbuo, weic Aa^ndam Ewaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac baamz zuiz liuz, yie mbuo mouz dauh baamh mienh yie mbuo maaih zuiz gunv jienv yie mbuo. Jiex nzunc yie mbuo oix zoux horpc, mv baac yie mbuo ziouc se maaih naaiv deix, bun naaiv deix aapv eix gunv jienv yie mbuo, dorh yie mbuo mingh zoux naaiv deix waaic haic nyei jauv, laih hlopv haic nyei jauv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ziouc se hnyouv ndaauv haic, hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, oix tengx yie mbuo, bun qangx yie mbuo, bun mbuo goiv hnyouv, bun mbuo leih nqoi, bun mbuo guangc nqoi naaiv deix yietc zungv waaic haic nyei jauv. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh tengx jienv oc, tengx jienv yie mbuo, haih bun mbuo mouz dauh haih borngz duqv hingh ih jaax hnoi yiem naaiv baamh gen nyei ziex nyungc nyei aapv eix, dongh gunv jienv yie mbuo baamh mienh. Yie mbuo gengh buatc maaih baamh mienh oix zoux ei ninh mbuo ganh nyei aapv eix, ninh mbuo ndortv njiec zuiz, zoux waaic ninh mbuo nyei maengc, zoux waaic ninh mbuo hmuangv doic, zoux waaic ziex ziex nyungc. Ziouv aac, tov meih ganh tengx jienv yie mbuo mouz dauh oc, bun mbuo haih borngz duqv hingh. Yaac tov Tin-Hungh ganh aengx jangx taux laengz jienv nyei yiem naaiv ih muonz maaih mienh muoz duqv jiu tong daaih gorngv tov daux gaux weic naaiv dauh muoc Mo nyei sieqv, Mo nyei gu'nguaaz. Ninh cuotv seix daaih ninh maaih mv buangv 6 hlaax nyieqc, 4 hlaax nyieqc hnangv. Ninh cuotv seix daaih, ninh nyei piom yaac maiv henv, wuom yaac maaih wuom yiem wuov piom, ninh nyei mba'nziu yaac maiv henv. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh korv-lienh yaac tengx naaiv dauh gu'nguaaz oc. Ziouv, Ziouv, mouz norm maengc meih ganh bun yie mbuo baamh mienh cuotv seix daaih, bun norm-norm maengc cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaic yie mbuo tov jouh meih, yie mbuo tov kaux meih korv-lienh. Naaiv yaac benx yietc nyungc zuiz hoic yie mbuo baamh mienh, hoic yie mbuo lungh ndiev mienh, dongh yie mbuo cuotv daaih buangh nyei naaiv deix jauv mv muangx siangx fai, fai maaih sin zaangc nyei jauv, dongh maaih ziex nyungc nyei baengc tongx nyei jauv fai hoic jienv yie mbuo. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh korv-lienh, yaac tov meih ganh tengx naaiv dauh gu'nguaaz Aiwaa. Tov meih ganh sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz, maanc ninh, zorc ninh, tengx ninh, dongh ninh nyei sin zaangc nyei baengc gu'nyuoz, mv gunv yiem piom fai yiem mba'nziu gu'nyuoz fai, tov meih ganh sung meih buoz tengx zorc naaiv dauh gu'nguaaz dorn oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv yaac korv-lienh haic naaiv dauh Aiwaa. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yaac oix tengx yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov meih ganh lengc jeiv nyei sung meih buoz orn hnyouv taux zoux die nyei mienh, zoux maa nyei mienh, zoux ong zoux gux zoux muoz-doic nyei mienh, ninh mbuo za'gengh nzauh nyei weic ninh mbuo nyei gu'nguaaz, ninh mbuo nyei fun maiv longx daaih bueix jienv ih zanc jaax se yiem jienv ndie-sai biauv nyei. Tov meih ganh orn hnyouv taux ninh mbuo yietc zungv dauh dauh domh mienh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei tov ganh cengx dorh jienv yie mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz ih zanc ih muonz bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc hiuv ih muonz nyei hoc-dauh weic njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo, haih bun mbuo haih simv nqoi naaiv deix yietc zungv zuiz, simv nqoi naaiv deix yietc zungv aapv eix, zuotc Yosepv nyei nyungc zeiv, yie mbuo haih borngz duqv hingh hnangv Yosepv nor. Se gorngv yie mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, yie mbuo haih borngz duqv hingh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Tov ninh ganh yaac ceix en ceix fuqv bun fin-saeng duqv mbenc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbenc naaiv deix ziex nyungc nyei hoc-dauh daaih bun yie mbuo duqv hnamv taux njaaux yie mbuo, haih bun yie mbuo duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei eix. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov ninh ganh yaac fih hnangv nyei ceix en ceix fuqv bun gorqv-kaeqv oix zuqc liuc leiz gong ziex nyungc nyei gong-bou hniev nyei. Mv baac tov ninh ganh tipv qaqv bun gorqv-kaeqv haih maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Yie mbuo ceng taaih meih hlo hlang jiex nyei dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Naaiv mbuo box deix waac oc, box deix waac nduqc naaiv, nduqc waac taux mv norm leiz-baaix faam yaac maaih m'sieqv dorn nyei guanh bieqc nyei oc. Taux leiz-baaix hmz yaac yie mbuo yaac bieqc nyei, yaac maaih yiem naaiv dienx taaih nyei. Mv baac taux leiz-baaix wuov muonz, taux wuov norm leiz-baaix nor se yie mbuo tov dingh njiec oc. Fin-saeng yaac maiv kungx, yie yaac maiv kungx, oix zuqc cuotv guoqv la'haaix maaih deix gong yiem cuotv guoqv mingh, mv haih duqv yiem maiv guoqv nor haih mbienc. Tov mbuox deix mienh muoz haaix nor oc, deix norm leiz-baaix muonz nor se maiv maaih. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic yie mbuo cuotv mingh zoux gong maaih camv nyungc nyei dorh jienv waac gong-mienh mingh camv nyei, cuotv deix norm guoqv mingh zoux gong la'haaix. Tov Tin-Hungh tengx dorh jauv oc. Laengz zingh. Yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc. Zanc se yie naaiv maaih baeqv lengh dauh yie naaiv, dongh hnamv yie mbuo maiv guangc yie mbuo ganh yie naaiv oc. Maaih yie mbuo i buo dauh yie naaiv, mv baac maaih mbuo baeqv lengh dauh yie naaiv caux yie mbuo mbienx daaih se laengz zingh oc. Yaac laengz zingh fin-saeng, fin-saeng hiuv duqv fin-saeng jiez sin nziouv nyei, jiez sin nziouv nyei, kouv nyei, mv baac tov Tin-Hungh tipv qaqv fin-saeng. Laaih laengz zingh meih oc. Laengz zingh, tov Tin-Hungh tipv qaqv meih fih hnangv nyei. Yaac hiuv duqv gorngv meih taux norm leiz-baaix nyeic naaiv, cuotv deix norm guoqv mingh kuv fienx aqv. Za'gengh Tin-Hungh nyei gong se camv haic. Tov mienh muoz yietc zungv oc, yietc zungv yiem naaiv dienx taaih tengx daux gaux weic deix yie mbuo. Yie mbuo mv baac daaih benx mau nyei mienh lorqc, maiv qaqv mienh, maiv cong-mengh mienh, mv baac Tin-Hungh longc nor daaih oix zuqc mingh deix norm dorngx zoux gong. Fih hnangv nyei mbuo yaac zuqc borngz aapv eix nyei oc, gorqv-kaeqv. Norm domh aapv naaic daaih hlo deix nyei, laaix henv deix nyei, mbuo daaih norm domh aapv. Daix nyanc, daix nyanc. Daix nyanc duqv naaiv daix lauh loh, ziouc daix mv duqv laaix. Hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz oc. Baengh orn nyei buonc njaaux mbuo haav bung baengh orn nyei aengx mingh buoqc zaangc Ziouv. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo laanh mbuo bye bye mienh muoz oc. Bye bye. Bye bye oc. Baengh orn nyei. Baengh orn.